Diolch yn fawr. Na'r edrych o'r datganiad, sef bod y cyfarfod yma yn cael ei recordio ac bydd ar gael ar-lein yn fyrach ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, yna gadewch. Wel, yr eitem cyntaf ar y rhaglen ydy ethol cadeirydd i'r Pwyllgor. Da ni wedi cael y ffurflenni i gyd yn amcan ac mi fydd ei gadarnhau wedi cael nifer o ymwybiadau o fewn yr amser penodol i gyd yn enwedu y cynghorydd Elfed Roberts i'r gadair. Felly, gai groesawu chi'r gadair Elfed. Iawn, diolch yn fawr chi am ymddiried yna i am gyfnod arall. So sydd ymlaen i eitem 2 lle am is-gadeirydd. Is-gadeirydd fydda i gadarnhau mi dderbyn nifer o ymwybiadau ar gyfer yr is-gadair hefyd ac un enw oedd yn cael ei ymwybu sef y cynghorydd June Jones. So da ni'n iawn, da ni eisiau pleidleisio neu jyst derbyn June? Does ddim pleidlais, dim ond un enw sy'n felly croesawu June i'r is-gadair. Gret, diolch June. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr chi gyd, diolch yn fawr chi. Diolch yn fawr. Sydd yma i eitem 3 ymddeiriadau. Cynghorydd Tim Jones, Cynghorydd Gylwyn Owain Roberts, a Mr Derry Morgan, mae'r ddyletswydd rheithgar. John Colin wedi yn hwyr yn mynd ar siwn. Oce, dim. Eitem 4, datgan diddordeb. Unrhyw un? Mae aelodau'r tîm reoli wedi cael ei adnabod yn adroddiad 13 datganiad polisi tal, so datgan diddordeb ar ran y 3 yna. Oce, eitem 3. Mi gadarnhau. Iawn, siampion. Diolch yn fawr chi. Eitem 5, y cofnodion. I pawb gael golwg ar y cofnodion? Rhaid i gael golwg trwyddyn nhw? Ac os da dwi'n gynnig i bod yn gywir. Dwi'n godi pwyntiau, June? Cynnig bod yn gywir. Meddwl cynnig nhw, ddim yn eilio bod yn gywir yma. Iawn. A di pawb yn clywed yn iawn adra gyda llaw, jyst i jicio bob ddim yn iawn gyda pawb adra, di? Iawn, gret, diolch o'r iawn. A ni, eitem 6, daflen weithredu. Pwy sy'n adrodd ar... Mi fyddai'n adrodd ar hwn. Diolch Iwan. Adrodd byr iawn. Sef i gadarnhau dim ond un eitem sydd arno fo ac mae'r eitem yn parhau yn ddilys, felly da ni'n cadw ar y rhestr ar gyfer y cyfarfod nesaf. Iawn, diolch o'r Iwan. O bynnag pwysau yna. Gyn June law i fyny ar ganol y sgrin? Na. Meddwl mai... Yr mawr. Ie, symud o, cos mae o'n yno i. Mae symud o. Ie. Rach, ti'n mynd gweld y law i fyny na gwy, June? A mae gen ti law i fyny, laen dy wynaf di wedyn. A nhw'n symud o anfon. Na fo. Dyna iawn o'n di, dys gynnau'n llaw i fyny de. Na fo, champion. Da ni'n mynd ymlaen i eitem 7, adroddiad incwm a Euros, di sy'n dod i mewn ar hwn, ia? Helo, bore da, ia, mae gennym ni Nick a finna, a mae gennym ni gyflwyniad byr i gyd-fynd efo'r adroddiad sy'n eich becyn chi. Chi'n dal i ddod na i rannu'r sgrin o'n. Iawn. Dwi'n rhaid i ddod? Yeah, that's coming by Ross. Gweld adra? Na fo, diolch. Na i asio Nick i gychwyn i off, wedyn ni ymlaen, ia. That's great, thanks, Euros. Could you move on to slide 2, please, Euros?
Good morning, members, and thank you for the opportunity to attend the meeting today to talk to you about the work we've undertaken on income diversification. Just to set the context, I'm going to do some background information, then I'll hand over to Eros, who will go through the more detailed findings, and then we'll welcome any questions or observations that members may have in terms of the report that you have before you. So just to put this into context, the reason why we've picked up on income diversification as an issue is probably 7 rationales for it. Firstly, we know that as with many public bodies in Wales at this time, the funding settlement has been set by Welsh Government, and the amount of funding you receive in your core grant has put you into a very difficult position to achieve all the things that your ambitious plans have set out that you want to achieve. So we know that your abilities to fund activities and fund services is very challenged at this precise moment. We also know that the authority has a good track record in diversifying income, but if you are to try and bridge some of the gaps you particularly will have challenges on in the future, then you need to think about things in a very different way. So in this respect, this piece of work is really a baseline of where you currently stand and some of the issues we think that you need to consider in taking forward this area of work. Could you move on to the next one, please, Eros? So in terms of our methodology, it follows our traditional route for performance audit work. We set a headline question. In this occasion, it's been to look at the authority's systems to consider and approve whether you should pursue new opportunities to optimize income. It's a thematic review in the sense that we've done the same work across the 3 national parks, and we are drawing together a short national summary at this stage, which will make some recommendations for Welsh Government on the back of the work we've undertaken with you. And in terms of the delivery of the work and the things we've undertaken, well, we've interviewed staff and members, we've spoken to partner organisations, national bodies and others in England, and we also undertook a members survey, which give us a real good insight in some of the challenges you face as members, and also considered some data and reviewed some documents. So that's just a very broad introduction. I'll now hand over to Eros to run through some of the detailed findings. Wel, diolch yn fawr, Nick. Na i jyst ehangu rhywfaint ar y cyd-destun a'r cefndir mae Nick 'di roid o ran yr adolygiad. Yn amlwg fyddech chi'n gyfarwydd efo'r cynllun ariannol tymor canolig, dwi'n meddwl chi fabwysiadu nôl ym mis Ebrill. A mae'r cynllun hwnnw ar gylwyniad gan David Edwards ar y pryd yn crynhoi am o'n i'r pwysau ar gyllidebau ar awdurdod ac yn dangos bod chi'n dibynnu fwy ar gronfeydd wrth gefn i ategu'r gyllideb sylfaenol na. A mae'r sefyllfa o ran y gyllideb sylfaenol wedi osod allan yn y tabl ar dudalen 4 yn yr adroddiad. Dwi'n meddwl tudalen 12 yn eich becu chi dio. A mae hwnnw'n dangos bod y grant craidd gan Llywodraeth Cymru wedi aros yn gyson ac yn mynd i fod yn aros yn gyson am sbel. Sydd yn amlwg wedyn yn doriad mewn terma real i chi oherwydd chwyddiant. Ar yr un pryd wedyn, yn amlwg mae'r disgwyliadau ar y parciau'n cynyddu os wbath, mae llythyr cylch gwaith y gweinidog yn nodi'r dulliannau uchelgeisiol na mae hi eisiau chi gyflawni neu gyfrannu tuag atyn nhw. So, mae'r parcio mewn lle anodd a mae'na ddewis yn doedd, beth ydych chi'n mynd i wneud, ydych chi'n derbyn o chi ddim yn mynd i gyflawni gymaint neu ydych chi'n bwrw ymlaen ac edrych ar ffyrdd amgen o ariannu'r gap cynyddol na. A fel o'n Nick yn dweud, dyna di cefndir yr adroddiad yma mewn ffordd. Da ni wedi canolbwyntio ar y pethau yna sydd o fewn eich grym chi, o fewn eich gallu chi, sut ydych chi'n bod yn rhagweithiol wrth amrywio'r ffrydau incwm mwyn rhoi eich hunan mewn sefyllfa gwell a mwy gwydyn yn ariannol. Yn amlwg, dwi'n meddwl mae werth i ni gyfarch yr elephant in the room ar y pwynt yma. Yn amlwg, mae'n negeseuon deillio allan o'r 3 adroddiad yma efo'r parciau i Lywodraeth Cymru. A fel o'n i'n sôn, mae'n adroddiad cenedlaethol, da ni'n dod at ei gilydd rwan i gyfleu rhai'r negeseuon yna iddyn nhw o ran ariannu a ffordd maen nhw'n ariannu'r parciau. So, ar eich cyfeirio incwm, dyma beth da ni'n alw fel, am o'n i'n sylfaeni neu gongolfeini ar eich cyfeirio incwm. Mae yna fersiwn Gymraeg o hwn ar dudalen 17 yr adroddiad. A mae rhain yn deillio o waith blaenorol da ni wedi gwneud ar fasnacheiddio mewn llywodraeth leol. A da ni wedi defnyddio rhain fel rhyw fath o feini prawf os liciwch chi ar gyfer yr archwiliad. So da ni wedi edrych ar y graddau, mae gennych chi weledigaeth glir a strategaeth glir ar gyfer ar eich cyfeirio incwm. Da ni wedi sbio ar beth ydych chi'n gyffyrddus yn ei wneud o ran, mae'r ffiniau o ran moesega, risg ag ati. Sut ydych chi'n sicrhau bod asedau'n gweithio mor dda ag y medre nhw. Da ni wedi sbio ar ddiwylliant, a sgiliau, capacity, a hefyd sut mae trefniadau llywodraethu yn cefnogi'r newid yma.
A y casgliadau gyffredinol da ni wedi dod iddyn nhw ydy bod yr amlwg mae yna hanes gryf ac o ran denu arian grant a rheoli adnoddau. Ond o gofio'r sefyllfa anodd mae ydych chi yn wynebu ac yn mynd i fod yn wynebu am sbel wan mae'n debyg. Mae yna angen am weledigaeth a strategaeth glir i arall gyfeirio incwm yn bellach os ydych chi'n mynd i barhau i gyflawni yn erbyn eich bwrpasau statudol a cylch gwaith gweinidog yn y dyfodol. O ran strategaeth wedyn, di hwn yn mynd i beth newydd, rili, na di am hir rwan, da chi wedi bod yn denu grantiau yna i allu cyflawni mwy yn erbyn eich amcanion strategol. A mae'r rhan yna o'r operation, os liciwch chi, wedi hen wreiddio bellach. Ond tu hwnt hynny, does na ddim strategaeth mewn lle sy'n rhoi blaenoriaeth i arall gyfeirio incwm ac sy'n edrych ar ffyrdd ehangach o ddenu incwm drwy fasnacheiddio neu drwy ddulliau eraill. Yn amlwg, mae yna heriau i unrhyw gorff gyhoeddus yn mynd lawr y trywydd yma. A mae'n bwysig eich bod chi'n aros yn driw i'ch bwrpasau chi fel corff wrth wneud hynny ac yn hynny beth am hynny mae'r pwrpasau statudol sy'n sail i'ch bodolaeth chi fel corff really, yn rhoi fframwaith fysegol gadarn i chi fynd â hyn yn ei flaen. A'r gwir amdani ydy oes mae yna risgiau i wneud hyn ond prif negas yr adroddiad ydy mae'n dod i'r pwynt wan lle mae yna risgiau cynyddol i beidio gwneud hyn hefyd a dyna da ni'n trio gyfleu efo'r gwaith yma lle. O ran aseda wedyn, mae'r portffolio aseda yn y parc yn amlwg, mae'n mynd i liwio'r cyfleoedd masachnol sydd ar gael i chi fel corff. O edrych ar ei enghreifftiau, da ni wedi gweld cryfderau amlwg yn y ffordd da chi'n rhedeg meysydd parcio, gan amlwg mae hynny'n dod â arian sylweddol mewn i'r coffra. Mae'r adroddiad hefyd yn nodi'r llwyddiant da chi wedi gael o ran y canolfannau gwybodaeth. Mae'n amlwg bod yna ystyried glir wedi cael ei roi o ran y ffordd ydych chi'n rhedeg ar ochr man werthu a bod hwnnw'n cyd-fynd yn fwy segol wedyn efo'ch bwrpas chi fel corff. A mae yna gydbwysedd eglur yn y ffordd mae'r ochr man werthu yn cefnogi'r gwasanaeth gwybodaeth a balans da o ran sut mae'r gwasanaeth yna'n cael ei subsideiddio sy'n cael ei gyfynhau drwy'r cyfraniad amlwg mae'r canolfannau gwybodaeth yn wneud at yr ail bwrpas lle. O ran plas tan y bwlch wedyn, y casgliad da ni'n dod i ddifodi bod y balans yna ddim yn ddigon eglur. Yn amlwg, da ni wedi dilyn hanes y lle dros y blynyddoedd diweddar. Da ni'n dall sut da chi wedi cyrraedd, lle da chi wedi cyrraedd o ran y model gweithredu gyfredol. Ond y gwir amdani ydy o fel rhywun sydd tu allan yn sbio mewn ar y peth, mae o'n costi arian i chi. O ran cyflwr yr adeilad, mae'r risg iddo fo costi lot mwy arian i chi. A da ni heb cael y sicrwydd yna eto bod y buddsoddiad yna da chi'n rhoi yn yr ased yna yn talu ffordd o ran beth da chi'n trio gyflawni fel corff. Felly mae'r adroddiad yma yn galw ar parc i ddarparu'r sicrwydd yna i ni ac i wneud hynny fewn y 12 mis nesaf. Na i gyffwrdd bach mwy ar hynna pan dwi'n sôn am yr argymellion yn munud. Ond jyst gyntaf i sôn am ychydig o ran beth da ni wedi ffeindio o ran diwylliant a sgiliau. Wrth alw am ffordd wahanol o weithio, mae yna ystyriaethau amlwg o ran diwylliant y corff a capacity a sgiliau i wneud bethau'n wahanol. O ran lle da chi arni ar hyn o bryd, mae'r ddibyniaeth yna ar prosiectau grant, mae'n cael effaith ar capacity staff yn un peth o ran y gyfynion adrodd i'r cyrff ariannu sy'n gallu bod yr eith llafurus. Ond hefyd o ran beth mae'n olygu dima corfforaethol a swyddogion prosiect yn aml iawn ar contracta tymor byr. Da ni'n cydnabod sut da chi'n mynd i'r afal efo hyn. Drwy ddatblygu'r a defnyddio'r toolkit rheoli prosiectau, mae hynny'n helpu fesur goblygiadau gwaith prosiect i dima corfforaethol a bildio hyn i fewn i'r bids mae lle mae hynny'n berthnasol. Ond i ddod yn ôl at brif negas yr adroddiad, mae'n debyg y byddwch chi'n creu mwy o'r math yma o beth yn y dyfodol. Os da chi'n mynd i arall gyfeirio incwm yn llwyddiannus, so mae'n debyg y byddwch chi'n dod ar draws y math yma o heriau'n amlach. Ond yn ola, am yn eich fod pam dyn ni'n sôn newid cyfeiriad, dim yn rhywbeth sy'n mynd i ddigwydd dros nos, dim chwaith ddim yn rhywbeth sy'n mynd i weithio tro gynta, bob tro ydych chi'n trio bod newydd, so mae'n bwysig bod diwylliant y corff yn cefnogi awyrgylch gweithio lle mae staff yn teimlo saff i trio pethau newydd ac i fethu ac i ddysgu o gamgymeriadau hefyd ynde. Yn yr un modd, mae'n bwysig bod trefniadau llywodraethu yn hyblyg ac yn galluogi aelodau i graffu heriau'n effeithiol ar unrhyw fentra newydd yn y dyfodol.
Dos na fel o'n i'n dweud, os am strategaeth I bwyso mesur opsiynau arall gyfeirio incwm mewn lle ar hyn o bryd. Ond wedi dweud na mae swyddogion yn glir ac yn gyson yn ei barn bod y broses o ddatblygu cynllun Eryri wedi rhoi rhywfaint o eglurder o ran cyfeiriad strategol y parc, a mae hynny'n rhoi fframwaith gadarn I chi i'ch adeiladu yno fo ac edrych ar gyfleoedd gwahanol yn y dyfodol I bwyso mesur os dyn nhw'n helpu chi I wireddu'r cynllun yna. Fel o'n i'n sôn, mae yna ddau argymhelliad yn yr adroddiad. Da ni wedi darparu tabl hynna'n asesu fel atodiad i'r adroddiad ar gyfer y rhif parc a bwriad hwnna ydy helpu'r parciau ddatblygu strategaeth arall gyfeirio incwm yn y dyfodol a cwblhau yr ymarfer hynna'n asesiad yna ydy'r argymhelliad cyntaf ac adrodd arno fo lle. Yr ail, fel o'n i'n sôn cynt, ydy adolygu'r model gweithredu yn Plas ar y Bwlch a canolbwyntio ar beth ydych chi'n fuddsoddi yn yr ased, a lle mae hynny'n talu ffordd o ran beth ydych chi'n gyflawni o ran eich pwrpasau statudol. A dyna lle da ni wedi cyrraedd efo'r adroddiad hyd yma, wel, da ni'n ochr iawn yr amlwg eto I swyddogion am hwyluso'r adolygiad, a dwi'n siŵr y gnawn nhw ymelaethu rhywfaint ar yr ymateb i'r adroddiad, ond yn fras iawn, maen nhw wedi cadarnhau bod nhw'n derbyn yr argymellion a wedi roed amcan I ni o'r hyn fydd yn digwydd dros y misoedd nesaf mewn ymateb fel sy'n cael ei nodi ar y sleid yn fanna lle. Ac ar hynny, os na bod gan Nick o beth I ychwanegu yna I stopio fanna a croesawu unrhyw sylwadau neu gwestiynau sydd gennych chi ar y gwaith. Diolch fawr. Iawn, diolch fawr iawn Tiros am yr adroddiad yna, diolch fawr. Agor o'r llawr rwan os na rhywun I fel ein llaw I ddweud os rhywun pyn bach gwestiynau Tiros. I do, please. Hi Louise, yeah. Welcome Louise, yeah. Diolch Louise. Yeah, hi. Forgive me, everyone. I don't really know much about Plas ar y Bwlch from a sort of business point of view. I was just wondering, do we offer any services to the public to use it as a venue, like a wedding venue perhaps, or a celebratory venue for birthdays or weddings or anything like that, or even, and I'm just thinking outside the box here, ghost hunting adventures, you know, that's very popular these days. You go to an old castle and things go bump in the night and people pay to get scared, or Halloween, anything like that. I mean, I'm just trying to think of diversification to bring income in. You know, it's a very impressive building set in wonderful grounds, and it's an asset that we should be using to its full capacity. And I'd welcome any comments, even if people go, Louise, don't be stupid, on what other people think about it. Diolch Louise, dwi'n siŵr bod a Tim eisiau dod I mewn ar hyn dwi'n meddwl. Mae rhaid I ddweud, da chi ddim ond eisiau edrych ar balance sheet Plas ar y Bwlch I dychwyn. Dim rhaid I chi weld y ysbrydion yna'n anffodus. Dwi'n cytuno'r llwyr, da ni wedi edrych yn fanwl I mewn i'r options. Probably. Sy'n bosib, mae'r briodasoedd wedi cael ei redeg yma. Oedd yna rhaglen teledu ar y sianel 4 prybys 5,000 flwyddyn dwytha yma. Ond mae yna ddal broblemau sylweddol o ran faint mae'r adeilad yma'n gostio ni a sut da ni'n mynd ymlaen efo fo. Mae'r Pwyllgor Plas ar y Bwlch, a dwi'n gadeirydd y hynny yn edrych yn fanol am beth i'r dyfodol ar opsiynau, a mae yna digwyddiadau wedi bod yn ddiweddar sy'n symud hwn ymlaen eto, dwi'n meddwl. Felly, watch this space, Louise. Da ni yn symud ymlaen ar hyn. Dio ddim yn hawdd, mae yna lot o waith eisiau gael ei wneud, a lot o penderfyniadau anodd, dwi'n meddwl, ar y gweill ar hwn. Diolch. Tim. Brian. Thank you, Chairman. I thought this was a very useful and insightful report, and in one sense was a little bit scary in terms of the future funding of national parks, not just ourselves. The takeaway that I got from this report was the need for a strategy to do with diversification. Our strategy effectively has evolved in response to changing circumstances. And I think it suggests to us here that we need to take a more structured view of that, not to rush into it, not to rush into any particular
types of diversification, but to properly consider them, weigh the options over time in detail before we set a course. Because I think there are examples, some of them are in the report, there are others elsewhere in terms of the range of things that we could consider. Because clear message to me from this was that the need for external sources of income, potentially from commercial income as well as from other grants or investments, is not going to go away and is probably going to become a more significant part to achieve some of the challenges that we've got. And I don't know whether any consideration yet has been given to the process that might enable us to get from where we are now to perhaps where we need to be. And clearly the document that we've got here with the list of questions is something that we need to review, but we need a process around that as a board to take it forward. And we may not be able to answer that today, but whether we do it just fully in working groups like at times we have, or whether we do it through a subcommittee to look at it in detail and then come back to a working group, I don't know. But I think we need to be thinking now about the process we put in place over the next year or 18 months to come up with a clear direction of travel, what's right for Eryri. And that was really the thing that hit me with this report. Diolch, Brian. Emyr? Ia, i ddechrau, gai deud diolch i Nick Selwyn. Dwi'n meddwl na hwn fydd y cwrdd dwytha fyddwch chi'n gweld Nick fel un o'r chwilwyr ni. Mae gefnogaeth o i'r tri parc wedi bod yn arbennig dros blynyddoedd a'i dealltwriaeth o. A mae rai fi ddweud bod ei fyt o di wneud y broses o audit yn dipyn haws nag sawl audit yr ydw. Felly, diolch yn fawr Nick a ymweliad hapus i ti. Dwi'n derbyn dadansoddiad Brian yn llawn ar hwn. Ond mae yna faterion o'i gwyddor, fe rai chi fydd aelodau gytuno fyno. Fel swyddogion, a chi'n neud o'n glir, mae'r cyd-destun o cynyddu incwm mwyn galluogi i ni gyrraedd yn bwrpasau statudol. A dwi yn bryderus ydy bach, mae yna mwy o waith technegol eisiau gwneud, sef os ydym yn hollol wasnachol rhywbeth, ydy o'n ultravirus neu di powers of competence ddim gynno ni, a mae'n materion wedyn os ydym ni'n ariannu buddsoddiadau. Da ni fel corff ddim yn gallu codi lefi na treth i gymaru â llywodraeth leol, cos maen nhw'n cymaru ni fel llywodraeth leol, a os ydym nhw'n siarad yn wasnachol, maen nhw'n gallu codi treth i'r pwrpas hynny. So, sylw arall sy'n ni'n dweud hefyd ydy mae'r asset base sydd gen y wahanol barciau genedlaethol yn wahanol iawn, ac o hynny yn trwy ddamwain bron ar... Lost translation. Sorry. Cyfieithydd i Brian, i golli cyfieithu. Diolch yn ôl. Iawn Brian? Bac? Diolch. Felly mae'r asedau sgen y teulu parciau genedlaethol yn hollol wahanol, felly mae cymharu parciau yn anodd iawn. Arian preifat ydym ni wedi dechrau mynd lawr y trywydd yna, ond mae rhaid ni sbio yn ofalus, cos mae yna brofiad yn y sector celfyddyda eitha helach bellach o sut mae arian preifat yn sgifio be mae'r cyrff yna'n gallu gyflawni. Felly mae rhaid ni bod yn dreulwyd pasa ac i'r cynllun leoli hefyd. A dwi'n meddwl na'r prif drafodaeth sy'n eisiau efo chi, bydd rhaid i mynd trwy'r toolkit fel mod i adnabod. Sgynna ni ddim arbenigedd os nabod pyr ar y staff, felly mi oedden ni'n wrach yn troi at archifu aelodau am pwy o gefnogaeth i ddechrau'r peth i fyny. Ond yr graff ar tudalen 15, sef, da ni yn yr bocsys fel yn ysganoli, a appetite sgynna chi fel awdurdod i fynd i'r bocs risg uchel. Strwythura i'r lleol ni yn ti gwrpas i ffynnu driffiau uchel. Da ni derbyn yr adroddiad, ond mae yna dipyn o waith fel mae Brian wedi ymwneud fyny. Mae Iwan sgyn ti'n dod i adrodd. Ie, eisiau sôn am y risg yn ei fyna ddim, bod rhaid chi fod yn ddeffro i'r risg os da ni'n mynd i newid y ffordd da ni yn ysnachu. Mae'n enghreifftiau allan yn Lloegr, lle mae yna gynghora wedi methu'n llwyr oherwydd bod nhw wedi
wedi buddsoddi rach mewn meysydd ormod o risg ac yr treth dalwyr wedyn sydd yn diodda. So mae o yn y marn i am gyrraedd rhyw fath o balans lle mae'r lle da ni yn gallu cael income stream da allan o'r buddsoddiad, ond mae eisiau bod yn neffro ac mae eisiau bod yn ymwybodol wedyn mewn beth yw'r capacity, beth yw'r arbenigau sydd gen ni yn fewnol i wedyn ymdopi o'r fath yna risg os yna'n risg newydd. Rwy'n beth sy'n ychwanegu hwnna, nath Euros rybwys y llythyr gan Gweinidog. Mae'r Gweinidog yn llanol bodol bod sydd ddim yn disgwyl yn gyflawni ar bob dim oherwydd bod y gyllideb yn gyrfing. Maen nhw yn rhaid cash drops i ni bob un o hyn. A dwi'n meddwl bod be oedd Euros yn swtio gan bod yna ddatrisiad yn yma i ni gael gwell dealltwriaeth tymor hir gyda Llywodraeth Cymru, achos mae yna lot o arian yn ffrio gwmpas ar ffurf prosiect. A da ni yn cymryd mantais o heini, ond tason nhw'n gallu ymgyffori hynny fewn i grant craidd yr awdurdod, mes o'n tynnu pwysau, a sy'n tynnu pwysau o ddar pedag prosiect, y problem o staff ar contractau tymor byr hefyd. Iawn, diolch Emyr. Tim, ti eisiau nôl i mewn, ia? Just ambell peth, mae Emyr a yw wedi cyfro, a Brian wedi cyfro dipyn o beth i ddeud, ond dwi'n croesawu'r adroddiad yma, diolch yn fawr, os mae'n dod â sylw yn ôl i blas yn y bwlch, a dwi'n meddwl mae hwnna'n holl bwysig. Da ni wedi sôn am incwm, ond mae rhaid i'n edrych ar y balans a hwnna, a beth sy'n gostio ni, a beth mae'n dilifro. Yn hytrach na just yr incwm sy'n dod hefyd. Factora, dwi'n meddwl mae'n rhaid i bod yn ofalus amdan ydy'r cystadleuaeth. Os da ni'n mynd i mewn i bethau newydd, da ni'n erbyn busnesau bach lleol sy'n stryglo'n barod, felly dwi ddim yn cynghorwr lleol yn representa'r y cymuned lleol, ond dwi'n weld bod nhw'n bwysig iawn bod ni yn amddiffyn bobl fan'na o cystadleuaeth gan gorffweddol fawr fel Parc Cenedlaethol. Mae'r risk appetite, sori dwi ddim yn gwybod beth i'r Gymraeg amdano fo, ond mae'r risk appetite yn bwysig iawn. Mae'n bwysig i ni fod yn ofalus bod ni yn cyffyrddus ar fath o risgau. Da ni ddim yn corff masnachol, ond mae rhaid i ni fod yn ofalus. Da ni'n, fel mae'n dweud, da ni'n gweithio efo pres gyhoeddus, a ni'n gwneud sicr bod hwnna'n saff pob tro. Arian preifat, mae Emyr wedi sôn amdan hynny, mae yna trend fawr yn arbennig dros y ffin i dalu amdan pethau fel natur. A mae pobl unigolion a gwmnioedd fawr allan yna sy'n bod yn rhoi pres sylweddol, a dwi'n aelod o bwrdd elusen plantraeth, a mae'n fel 2 filiynod, dwi'n sôn am 1 neu 2 o filiynod y pres i mewn gan pobl fel yma i wneud waith ac natur. Mae rhaid bod yn ofalus, fel yn dweud, achos da chi'n delio o'r diafol, mae rhaid i gael llwy hir iawn, a mae rhaid bod yn ofalus am hynny, ond mae yn potential i'r dyfodol. A hefyd mae rhaid wastad cael llygad barcud ar pwrpasau'r parc. Mae'n hawdd iawn sbwysio fel yma cael dydenu mewn i rhywbeth sy'n just wneud pres. Hefo am y ffaith bod mae'n rhaid i fod yn rhywbeth sy'n ffitio o'r pwrpas y parc. Oherwydd dyna pam da ni yma, da ni ddim yma i wneud pres, da ni yma i redeg Parc Cenedlaethol. A dwi'n cytuno'n llwyr o fe Emyr a Iwan yn dweud, mae'n rhaid i ni cael yr gallu a hefyd y bobl i wneud hyn. Felly, efallai, os da ni symud ymlaen efo hwn, bydd rhaid i ni symud ymlaen hyn, bydd rhaid i ni edrych ar cael y sgiliau yma a'r bobl yma i mewn i'r parc fel aelod o staff neu contractwyr. A fysa'n dweud, dwi'n meddwl awgrymion fi o beth dwi'n weld rwan, falle ddylsyn ni roi grŵp bach at ei gilydd i edrych ar hyn a edrych ar strategaeth, oherwydd da ni angen strategaeth i ni fel bwrdd ar awdurdod bod yn ymwybodol a pa risgiau da ni eisiau cymryd, lle da ni'n meddwl mae yna potensial ac i weithio o'r swyddogion i gael rhywbeth da allan o hyn. A Tim, Anwen? Diolch am yr adroddiad. Da ni wedi sôn am Plas yn y Bwlch fel un o'n aseda. Dwi'n gwybod bod yna drafferthion ariannol beth yma. Ond rhaid ni beidio anghofio, mae gennym ni aseda eraill hefyd, dwi'n bod lle mae hynny'n ffitio mewn, fel yr ysgwrn, a mae Hafod Eryri, yna 2, dwi'n gwybod am.
Da ni beidio anghofio hynny, neu mae hynny'n mynd i fynd lawr yr un ffordd. Mae eisiau gwneud rhywbeth, dwi'n gwybod, fel mae Tim yn dweud, mae rhaid ni ddechrau sbio yn ehangach, dwi'n meddwl, i drio cael ffynonell arall o bres da. A rhaid ni fod yn ofalus iawn sut da ni'n gwneud hynny fyd. Ie, mae'r archwilio Cymru wedi sbio ar ysgol fel rhan o'r adroddiad yma, fel bod yn gynllun busnes ar trywydd. Ie, bod nhw'n sôn y byd o'n i'n meddwl. Mae awduryrru'n bremiant contractual bron dydy. Awduryrru yn sefyllfa eitha unigryw sef mae yna les am i'r dymor yna efo Premier Rhywffordd. Felly, i bob pwrpas, da ni'n gyfrifol am yr envelop allanol ar y deunod. Da ni'n cael incwm ystachol o'r busnes ma'n nhw'n redeg yna. Felly, da ni'n sefyll fo hynny efo dyrwyd, wedi bod yn agor, mae di agor rwan, dydy. Di'r cwmni rheilffordd ddim yn gallu dod yn ôl, da ni a dweud, da ni eisiau X amount am bod ni di golli. Na, maen nhw'n talu canon o'r turnover yn y lle. Ond beth sydd yn medru amlygu hynna di adeilad bod y wag yn gyfnod. Mae'r gosta wedi amlygu hynna. Ond dwi'n meddwl osa'r gosta yna di amlygu hynna'n beth bynnag dros yr amser. Da ni wedi golli sgwrs ydy'r incwm am y blynyddoedd yna. Mae'n os gyda ffeithiau Covid na gan iawn. Diolch. Just one very short comment, really. And I agree with the need for external input to help us through this process. And I'm thinking back to the process we used in developing the headlines for the local development plan, and we had some external facilitation to help with that process. And I think at the start of this process, we could do with something like that to help us get our heads around our strengths, our weaknesses, what opportunities might exist within the constraints that we're working in, as well as threats other than the one that we've received, just to help start focus. We would then have some direction upon which to travel and then review that over time, because I think it'll take a little while to get our heads around this in a proper way, as Tim was saying, so that we've got a proper strategy against which to work going forward. Be fyswn ni'n gwerthfawrogi fel Prifysgwedwr, di un neu ddau o enwau aelodau i reoli gael pwnsio diweddiad i'r strwythur at ei gilydd. Di hynny'n dderbyniol? Ie, dwi'n gwybod os o'n eisiau trafod o tîm reoli gyntaf, ond mynd â papur i'r weithgor, a wedyn bod ni'n sefydlu grŵp yn dilyn o hynna fel bod yn cael mewnbwn o'r holl aelodau gyntaf. A wedyn yn dilyn hynna. Ond jyst o'n gymryd yn hynny. Na, siarad. Edgar? Ie, mae gen i gwestiwn. Ydy hwn yn dod â tan y bwlch yn ôl? Mae yna sôn di bod yn mynd i fod gydag gweler brecwas ac yn y blaen. Ac da ni sôn am mynd allan a da ni'n cael yn annog i gymryd risgs i trio dod arian i mewn. Da chi'n gwybod beth sydd yn digwydd yn tan y bwlch. Da chi'n gwybod yn union beth mae'n mynd i gostio i ddod am o'i fyny safon i wneud. Ydy hynny yn fwy o risg na ydy o'n mynd i wbeth hollol wahanol illa dydy aelodau'n gwybod byd amdano fo. Ond mae gen i gwestiwn hefyd efo risg ychal gyn bellad a mae Penfro, Banau Brycheiniog a Eryri yn methu cael i effeithio. Mae nhw'n sôn am ddeud pedwerydd parc yng Nghymru. Ydy hwnna ddim yn risg i'r 3 parc sy'n am barod os nad i'r arian yn gyfan gwbl yn dod i dalu am y bedwerydd. Yr achos ydy, da ni'n cael yr ariannu ddigon mwan, heb sôn am gael llai o bres eto yn blaen llaw, a bod yna 4 neu a bod nhw eisiau sefydlu 4. Mae'n rhaid sefydlu beth, ydyn nhw wedi gwneud y gwaith cartra ar hynny.
A wedyn dwi'n meddwl bod rhaid ni sbio eto ar beth sydd yn digwydd o Tan y Bwlch ac efo cael yr ffeithiau a'r ffigurau i gyd at ei gilydd cyn i ni wneud i math o penderfyniad. Diolch yn fawr. Sgal ydy mewn y plas Tan y Bwlch. Mae'r model busnes wedi esblygu ers i ni fynd i'r model fel y brecwast. So mae yna fwy o fix o busnesau. O busnes yn ytrach i'r plas. Bodoli bellach. A mi ydyn ni'n sgwrs wedi cytuno a wedi trafod bod y bapur yn dod yn edrych ar pob opsiwn ar gyfer y plas at y dyfodol. Ac da ni wrthi hel yr gwybodaeth yna ar gyfer adroddiad yma fydd yn dod i maes o law. Gan gofio sgwrs bod y plas yn eiddo ni a bod o wedi restru gael dau serenol, felly mae gennym ni oblygiadau. Beth bynnag dy penderfyniad i'r dymor am plas ar yn y perfformiad. Ie, o ran pedwerydd parc ymdeithol, yr unig beth cael ei addo yn term y llywodraeth yma ydy bod yn derbyn sesiau technegol os di'r ardal deilwng o statws parc ymdeithol, wedyn yn y term nesaf bydd hynny'n cael ei godi, bydd materion rheolaethol cyllid cael ei trafod. Dwi'n meddwl gall o fod yn bach o Trojan horse i'r parciau. Os da chi eisiau rhaid risg matrix rownd hwnna, mae rhaid chi rhoi pwyllgor gorfforaethol. Iawn, diolch yn fawr iawn chi. Ifor. Ie, diolch yn fawr, a diolch am yr adroddiad. Be sy'n ymhoeni yn y sefyllfa yma ydy'r rhwymedigaeth sgennyn ni, y liability ynde, i ddechrau fo. Dyn ni'n cychwyn o'r cychwyn, dyn ni'n cychwyn yn dol bron iawn. Mewn marchnata efo rhywbeth dyn ni eisiau trio cyflawni'r pwrpasau yma, dyn ni'n trio cyflawni yn y parc. Fe rai ni ymestyn llaw allan i rhai o'r cwmnïau llywyrchus sydd yn ardal, rhai sydd yn denu pobl i'r parc i cyflawni antur. Yna 45 esiampl wan. Dwi'n meddwl na hynny fysa'r ffordd ymlaen. Mae hwn yn cwestiwn eitha penodol, cwestiwn marchnata. Mae Brian wedi twtsiad ar SWOT analysis ar plas Tan y Bwlch. A fe ni sbio ar bob dim dyn ni'n neud yn gwisgo'r hyn un spectols mwy na lai. So ie, ond beth sydd yn ymhoeni fi mwy na'm byd ydy'r rhwymedigaeth sgen ni enwedig yn plas Tan y Bwlch. Ond mae yna potensial, dwi'n gwybod hynny, ond beth ydy'r dywediad Saesneg i bod y speculate to accumulate, ond lle mae'r pres yn dod o i speculatio. Dyna'n cwestiwn ni. Diolch. Diolch yn fawr. A ni, am sylwad arall gyneb, dwi'n... Sorry? Ia, ni wedi gyhoeddi ros yn ôl i ddeu gair. Delyth, sorry, Delyth. Sorry, mae dy ti ar mute, Delyth. Sorry, diolch am yr adroddiad. A jyst un, cwestiwn, dweud y gwir, un sylwad sydyn yn cydnabod bod na risgiau ni beidio bod yn ystyried arall gyfeirio yn yr hinsawdd economaidd sydd ohoni hi, lle ar heriau sydd yn wynebu ni. Mae'r adroddiad yma'n amlinellu'n glir y ffordd ymlaen felly, ac yn cydnabod hefyd bod na rhywfaint o oleuni. Mae yna esiamplau da o'r ddau ardal arall ym Mhrydain, South Downs a ardal y Llynnoedd, lle maen nhw wedi buddsoddi mewn buddsoddi mwyn sicrhau dyfodol gwell lly. Ac un o'r pethau pwysicaf fan hyn, dwi'n meddwl, ydy'r creu diwylliant o fewn y parciau o gydnabod pwysigrwydd cynhyrchu incwm. Mae hwnna'n sylfaenol, ac dwi'n meddwl o ran o safbwynt y risgiau sydd wedi cael ei adnabod genna ni o ran recrwtio staff a cadw staff. Dwi'n meddwl bod hwnna'n hynod o bwysig bod ni'n datblygu diwylliant lle mae yna elfen o bod yn cydnabu bod eisiau cynhyrchu incwm o gyfleoedd masnachol felly. Dwi'n meddwl bod hwnna'n greiddiol iawn. A'r cwestiwn sgynna i, dwi'n meddwl, mwy na dim ar ôl y sylwad yna ydy o ran amseru, mae'r adroddiad yma'n annog bod na strategaeth ar gyfeirio incwm o fewn y 12 mis nesaf.
sydd yn edrych yn gyfnod hir iawn, ond dydy o ddim pan da ni eisiau mynd trwy'r broses o edrych sut da ni'n mynd i arallgyfeirio. Ac o wybod bod ni'n cael adroddiad llawn yn disgwyl adroddiad llawn o Plas-San y Bwlch mis Hydref. Felly jyst rhyw fath o syniad o sut beth yw'r camau nesaf o ran amseru. Ydyn ni'n cael y strategaeth gyntaf, da ni'n cychwyn arno fo mewn chydig o fisoedd wedyn ar ôl gwybod beth yw'r sefyllfa Tan y Bwlch. Felly'r cwestiwn ar amseru a'r camau nesaf, diolch gen i. Diolch. Diolch, Dilys. Diolch. Euros, Nick, da eisiau dod i mewn? Ia, diolch yn fawr. Dwi'n meddwl bod y ddau argymelliad. Dwi'n meddwl bod yr un ar Plas-San y Bwlch yn nodi bod ni'n disgwyl i'r adolygiad cael ei wneud o fewn y 12 mis nesaf. Mae'r ymateb gan Emyr a chydweithwyr wedi gadarnhau bynnu eisoes yn digwydd felly. A bod amwni'r hynna'n asesiad da ni yn gyfeirio at, bod o'n rhyw marfer i chi ddatblygu sail amwni ar gyfer strategaeth yn y dyfodol. Fel mae aelodau wedi dweud, da chi'n mynd cychwyn efo llechan lan yn hyn o beth. Mae yna enghreifftiau da cwm barod, da ni wedi cyfeirio at canolfannau gwybodaeth ar misu parcio. Lle mae yna lot o'r penderfynadau mwy sygol ma'n cael ei gwneud yn barod. Mae o'n ces o amwni, sgeilio hwnna fyny, neu o bosib y bydd o'n y dyfodol i chi, a bod chi'n gwneud ymarfer yna i roed eich hun mewn lle gorau ar gyfer hynny yn y dyfodol. Os chi'n cymryd cam yn ôl, then ni'n cofio sgwrs gathon ni fi cydweithwyr yn ardal y llynnoedd o ran yr arian neu'r incwm sydd gen nhw, felly dwi'n meddwl bod yr arian craidd gan Llywodraeth Lloegr am ni bod yn cynrychioli treian o'r incwm. A bod y ddau drefn arall yn dod o ffynnon eich eraill, felly os ydych chi'n cymryd y camera nôl, dwi'n meiliad yn deud bod o'n gwbl gymharol, fel mae swyddogion wedi deud, mae portfolio aseda yn cyfrannu dipyn at hynny, mae'r egwyddorion berthnasol sut maen nhw'n mynd ar y drywydd ar eich cyfeirio incwm. Felly, ia, bod yn rhagweithiol am hynny, fel mae Iwan di sôn, mae yna enghreifftiau o gynghorau dros y ffin sydd wedi mynd i'r fferthion wrth gymryd gormod o risg wrth am hynny fynd ar ôl hyn mewn ffordd ymatebol. Felly, fel da ni'n deud, gwneud yr ymarfer hynna'n asesiad na, datblygu'r strategaeth er mwyn i chi gallu mynd at hyn mewn ffordd rhagweithiol ac rhoi eich hun yn y lle gorau i mynd i'r afal efo'r heres ar y gorwel lle. Diolch, Euros. Diolch yn fawr iawn i pawb am gyfrannu ar yr eitem yma. Mae Tan Bwlch mae'n adnodd mor bwysig i'r ardal i gyd, mae'n adnodd bwysig iawn i'r gymuned lleol, i gymuned Maentwrog ac Edldan hefyd. Felly, da ni ar cyfarfod i fent, yr pwnc mae, da ni iawn i'r cyfarfod, eitem yma i fent, ia. Argymelliad i si, Wel, beth sy'n gymryd ac o'n i mi wnaeth tîm reoli drafod yr adroddiad mewn weddol a wedyn yn y bapur yn dod i'r gweithgor yn tymor yr Hydref o'n sy'n ni'n meddwl. Ie, mae Hydref fod yn hynod o brysur, so sy'n licio gael yn byd 3 fuan o'r Dolig neu'r flwyddyn newydd hyd yn oed. Na fo, lot o waith i wneud i ddweud. Na fo, diolch yn fawr iawn chi, a diolch i Euros ac i Nick Sylwyn am ddod i mewn efo ni. Da ni ymlaen i eitem 8 felly, adroddiad athro refeniw a chyfalaf 22-23. David, di sôn i fewn o hwnna? Ie, na gychwyn yno. Diolch yn fawr iawn. Iawn, mae lot o wybodaeth a ffigurau yn adroddiad a'r atodiadau sy'n ei drio tynnu sylw at y prif bwyntiau. So ddechrau'n pwynt 1.1, y ffigwr amlwg fanna di'r gwarged yn ein adrodd o 466,655 yna. Mae hwn yn swm eitha uchel, a mae yna resymau amdano fo sy'n cael ei cyfeirio at bellach yn yr adroddiad. Jyst eisiau, fel da ni'n nodi'n 1.3, mae'r ffigwr yna'n dar ystynegu i newid wrth gwrs wrth ni fynd drwy'r broses o gael o'r cyfrifon efo pethau ychwanegol yn cael ei trosglwyddo gan y blaen. Yn rhan 2, cyfeiriad grantiau sydd wedi cael ei derbyn yn ystod y flwyddyn. Yr un amlwg fan'na ydy'r un wedi gyfeiriad 2.1 sef yr arian ychwanegol gan Llywodraeth Cymru. Mae yna eglurhad bellach ymlaen am hwnna. Wedyn mae'r gweddill yn amlwg yn 2.2 yn cyfeirio at arian arall gan Llywodraeth. Cynllunio cyfalaf neithiwr cynaladwy lleol cynaladwy a 2.3 cynllun newydd efo adwy natur y dal ystod o'r carbon. Dydy hynna'n rili cael effaith ar y cyllid mewn ffordd gan bod
sy'n holi'r arian yn ôl pan mae'r effaith net mewn ffordd 0 ar hynna. Wedyn yn 2.5 jyst sydyn, da ni wedi crybwyll o blaen y sefyllfa o ran y cynllun coedwigaidd Celtaidd Life gan fod y cynllun wedi ymestyn 2027. Oedd lot o arian i fewn yn ystod 2022-2023 a wrth gwrs, da ni wedi nodi illa fydd angen unai mynthig arian yn erbyn diwedd y cynllun nes mae'r hawliad terfynol yn cael ei dderbyn. Wedyn, swn i fynd yn nodi 4.2 yna. I o roi digyddhad o'r sefyllfa. Mae'r gwarged i ddechrau mewn ffordd, mae'n ydych chi'n gweld y ffigur o 1,666,000 cyn i wneud unrhyw drosglwyddiadau. A o'r ffigwr yna, mae yna ddyfanswm o 738,000 drosglwyddiadau i'r cronfeydd, 461,000 a 519 yn arian sy'n cael ei weithio drosodd i weld o fewn i eleni mewn ffordd. Wedyn mae hwnna'n gadael y balans dwi wedi gyfeirio at gynt sef 446,655. Yn ôl wedyn ni wedi adrodd yn ôl yn Mawrth bod ni'n disgwyl gwarged o 19,000. Mae hwn newid sylweddol wrth gwrs y prif yma ond mae hwnna a lot yn deillio'r arian ychwanegol na nes i grybwyll sef y grant 227,000 dwi'n ei gael gan Llywodraeth. Be mae hwnna wedi alluogi ni wneud ydy defnyddio'r arian yna i erbyn gwariant sydd yn y gwasanaethau eisoes, felly arbed arian o fewn y gwasanaethau mewn ffordd ac oedd ar bilodlu yn yr awdurdod. Peth arall sydd wedi cyfrannu'n sylweddol at ydy'r incwm llog. Gwrs efo'r sefyllfa economi a chwyddiant mae'r llog yn llawer mwy nag wedi ddisgwyl. Dwi'n meddwl 8,000 wedi cael ei gyllidebu ar gyfer nôl yn Ionawr 2022, felly mae hwn yn newid sylweddol wrth gwrs. Wedyn yn rhan 4 o fewn 4.5 dwi'n trio cyfeirio at yr amrywiadau sylweddol o fewn y gwasanaethau a cydwraeth coeth yn amaeth. Da chi'n gweld llawariant o 193,000. Fel hwnna yn deillio sôn da chi'n gweld y grant ychwanegol Llywodraeth yna. Mae yna bron i 90,000 cael ei arbad o fewn y gwasanaeth yna oherwydd y grant ychwanegol yma. Last yn y bwlch, tanwariant o tua 13, gorwen o chydig dros 13,000. Mae hwnna yn wahanol iawn i be wnaethon ni rag amcan nôl yn Mawrth. Hwnna'n deillio o sefyllfa lle oedd yna lot o anfonebau incwm a heb eu codi ar y pryd a dyfa'r sefyllfa plas ddim yn amlwg ar y pryd lle. Felly mae hwnna wedi dod ar ffigwr rhag amcan o dim ond 70,000 drosodd o wedi 13,000 sydd wrth gwrs yn newid sylweddol. Meysydd parcio, incwm ychwanegol fan'na wedi bod yn uchel dros y blynyddoedd dwytha, ond dydy hwnna'n cyfrannu at y ffigwr gwarged efo yma. Hwnna wedi ymwneud ar gyfer variant yn y flwyddyn cyfredol. A'r un arall sy'n tynnu sylw mwyaf ydy'r gwasanaeth wardeiniaid. Yn debyg i'r gwasanaeth cadwraeth, mae bron i 90,000 o fan'na wedi cael ei arbed oherwydd y grant ychwanegol. A mae'r gweddill yn deillio'n benna o arbedion oherwydd swyddi gwag yn y gwasanaeth yn ystod y flwyddyn a dyn ni gyfnod o rewi swyddi lle swyddi ddim yn cael ei llenwi, felly gwrs cyfrannu at hynna. Dwi'n teud eto ar y llog banc fan'na'n diwedd, chi'n gweld 127,000 yn ychwanegol o log sydd a wedyn dwi'n trio crynhoi hynna'n 4.6. 5.2 dwi'n trio sôn mwy am y sefyllfa cyfalaf. Deall bod hwn yn gallu bod yn ddryslyd y paragraff yna. Ond y syml mae cynlluniau sef yn cael ei cyllideb ar ei gyfer. Mae yna gronfeydd penodol ar gyfer hynna, felly mae'r arian dod i fewn o hynna. A unrhyw arian sef gael ei wneud neu warged yn mynd yn ôl i cronfeydd o arfer sy'n gadael yr effaith net sy'n yna o 0. Pwynt 6, dyn ni'n cyfeirio at cronfeydd ysgafn yn benodol. Mae hwn yn rhywbeth sy'n o bosib yn mynd i newid neu gael ei ddasu chydig oherwydd yr broses o cael lawr. Yn tabl 6.1 yn fan'na dwi'n trio roid y sefyllfa cyn ychwanegu'r gwarged o 476,000, ond mae o yn cynnwys trosglwyddiadau lle mae yna gylluniau penodol lle mae angen trosglwyddiadau i fewn i gyllideb ac allan o gyllideb ar gyfer pethau penodol. Lle mae'r 476,000 yn ar y glân mewn ffordd i ni wneud fel bod ni isio. A yn 6.2 wedyn, da ni'n rhoi yr argymhelliad o sut i drin yr 476,000 yma,
sef i rannu fo rhwng y 3 cronfa yn y gwylod, sef yr un disgyn penodol, staff a'r cronfa cyffredinol neu'r balansau. Ie, dyma yno gobeithio, wedyn dim os na chi fwy o gwestiynau penodol ar y apwysgiadau. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Groe'r llawr rwan, sgyn i wyn, rwy'n sylwadau. Ryan? I have a question on page 62 in the English version, which is the appendix 6. We have a slippage carryover reserve of 800,000 odd, shown as a separate reserve. Can you explain to me how that works? Because if it's some of the other slippages, I got the impression were covered in the other reserves. So how does that differ? And why is it identified separately, I suppose, is the question. Ie, mae hwnna'n arian sydd ar ddiwedd y flwyddyn jyst yn cael ei gario drosodd fel arfer. O ran y ffigwr yna yn yr adroddiad yma, da ni'n cyfeirio at y swm o 461,519 yn y adroddiad 4. Mae'r arian yn cael ei gario drosodd oherwydd bod yna gynlluniau penodol lle mae angen ar ei gyfer larfa gwariant heb gael ei gyflawni yn ystod y flwyddyn oherwydd un reswm a llall, felly mae o'n cael ei drosglwyddo cyllideb y flwyddyn canlynol. Felly dyna di hwnna. Mae'r swm yn fwy na hynna oherwydd ella bod yna gynlluniau blynyddol blynyddol hefyd lle mae'r arian wedi cael ei neilltuo i symud ymlaen ond eto di'r gwariant dal yn digwydd. Felly mae hwnna'n cyfrangiad y cyfanswm yma. Okay. But I mean, I understand it better now from that explanation. It just seems rather odd that it's allocated there and not against projects or whatever. But if it's already been allocated, that's why it's in that separate pot. Yeah, right. Yn hytrach na cael ei roid i fewn i ronfeydd ysgafn, felly ar gyfer cynllun penodol, mae o'n jyst y wariant sydd wedi cael ei cymitio i mewn ffordd, felly mae jyst yn cael ei llithro drosodd. Ie. Oedi gwariant ar hawdd yr yrru esbonio rhan hwnna. Oherwydd bod ni'n beth i gael trena gweithwyr yn y copa, a bod ni wedi rhaglenio gyfer lenni. Mae'n amosib wneud y gwaith felly yn cael ei symud wedyn. Ie, diolch yn olew. Faint yw'r rhaid benthyg efo'r live project yma? Ond eson am eisiau benthyciad oes? Na, dim ar y funud. Na, tia faint fydd angen? Dwi'n meddwl mae'n eitha anodd deud ar y funud, mae'n bosib bydd angen benthyca, mae'n dibynnol ar beth sydd digwydd yn y 2 blynedd nesaf, wrth gwrs. Mae yna gronfeydd penodol ar gael ar y funud, da ni gobeithio ariannu am y o leiaf 2 blynedd nesaf, a dwi'n hwnt gobeithio. Felly, risg sy'n ella fydd angen benthyca. Neu'n defnyddio cronfeydd cyffredinol. Dydy o ddim yn creu problem cash flow, John? Os mae o'n bryder, achos mae rhywun yn gorfod gwario'r arian, wedyn mae rhywun cael arian yn ôl yn gen Ewrop, mae'n mae'n cwmni o glas mae'n un problem gyda hynny hefyd, ond na. Oce, diolch yn fawr. Diolch i John. Ydy ryw sylwad arall gen i wyn? Ni, pawb yn cytun. Iawn, diolch o'r iawn. Mae yna argymhellion does. Tudalen 53 yn y Gymraeg. Pawb yn barod i dderbyn yr argymhellion. Dwi'n bobl ddangos bod nhw'n hapus o'r argymhellion. O'r argymhellion wedi gosod allan rhwng paragraff 8.1 i 8.6. Cymeradwyo'r trosglwyddiadau yn y cyllideb ar efengyw a chyfalaf fel sydd wedi amlinellu'n rhan 4, mae'r manylion yn atodiad 1. Cymeradwyo'r trosglwyddiadau i'r cronfeydd gefn y glustnodwyd ac ohonynt fel yr amlinellir yn y tabl o dan paragraff 4.2 ac yn atodiad 3. Nodi sefyllfa derfynol y cyfarwyddieithau a gwasanaethau o safbwynt rheolaeth gyllidebol, paragraff 4.3 ac yn atodiad 2. Cymeradwyo'r rheithiadau ac ymwyrwiadau sy'n atodiad 4. Nodi bydd tanwariant
y flwyddyn ariannol 22-23 yn cynyddu'r balansau cyffredinol, staff ar gyfer risgau penodol, ac yn ola cymeradwyo datganiad ariannu cyfalaf yn rhan 5 o atodiad 5 ac yn atodiad 5. Diolch am adrodd o Iwan. Diolch fawr. Pawb ddangos, plîs, gwelwch dda. Mae pawb yn bodlon arno fo fan'na, dwi'n meddwl. Unrhyw un yn erbyn? Yn erbyn. Hapus iawn. Diolch fawr iawn. Na ni, i'r dim. Da ni mlaen i eitem 9 prosiect cyllid grant allanol adroddiad diweddar Emyr. I bob pwrpas mae hwn yn ymestynniad o adroddiad archwilio Cymru. Mae'n disgrifio'r incwm ychwanegol da ni'n tynnu fewn ac yn y bocs canoli sef risg derbyniol i'r awdurdod. Dwi wedi rhaid amlinelliad o'r holl gynlluniau sydd yn rhedeg. Dwi'n ymwneud o'n gweithio os dwytha, felly os da chi'n gofyn i mi am fanoliad yn atodiad 1, dydy ddim yn slag yn y fi, ond os gynnwch chi gwestiynau fan'na, fi'n ateb nhw. I'r hynny sydd yn darllen i bopia yn y Gymraeg, am ryw reswm, mae paragraff 3.2 yn y Saesneg yn unig. Yn ddihuno, dwi'n bod faint am beth i sylwi ar hynny, dyna fath. Felly, y prif beth da ni'n gwneud ers yr adroddiad dwytha ydy symleiddio rhestr siopa os ydych licio, sef beth sy'n atodiad 2 wedi angen atodiad 3 er mwyn cael drosiant sydd bod ar yr awdurdod i lygoed a deall beth yw'r ffyr wrth benderfynu ar pryd i fynd am brosiect a pryd i beidio fynd am brosiect. Ond beth sy'n cwestiynau gen yr aelodau. Diolch Emyr. Na ni. Gwrs glwada. Cwestiwn? I have two. One is relating to dark skies in the appendix, which clearly has been a very successful project, but has got limited life at the moment in relation to funds that are allocated to it. Do we have any plans for finding ways of taking that forward, and whether there is more that we could do to promote the benefits of that project, nationally and internationally, because it's been such a valuable project in terms of what we've done and people's appreciation of. I'm wondering if we're making enough of it. So that was one question. And the second question relates to the live program. And on page 67, there's reference there to the 20-year in English. It says conventions, but I think that means commitments to do with, it says the project remains on target to achieve the stated targets and milestones with the exception of 100% targets on the 20-year commitments. And I'm wondering whether there's any danger of disallowance because we're not hitting that target, although on some of the others we're over delivering. Ar awyr dwyll, cytuno'n llwyr o'r sylwadau chi, mae hwn yn brosiect sydd wedi cynyddu a wedi cynyddu yn sylweddol o draws Cymru, mae Eryri dan y ffordd yma. Da ni'n gallu tynnu cyllid dros dro i fewn. Ac mae yna symudiad diweddar, da ni wedi penodi swyddog ar gyfer gogledd dwyrain Cymru yn cael ei postio gyn yr ardal Harlwch yn fan Gweno, dwi'n cofio chyfenw, mae hyn i'w ddechrau. Felly mae'r cynhwyllyn da ni wedi sefydlu yn Eryri yn cael effaith. Mae yna draffaeth mawr gael cyllid parhaol, felly mi ydyn ni yn symud arian o un lle i'r llall. Dwi'n meddwl, da ni wedi cyrraedd rhyw bwynt fan lle wrach rhaid ni stael lawr fel y awdurdod, ydyn ni'n rhaid y math yma waith i fewn yn y gwaelodyn o'r awdurdod mwyn ei sicrwydd i'r tîm yn y symud mlaen. Ond mae'n waith sy'n cael ei werthfawrogi draws Cymru ac Llywodraeth Cymru. So, mi ydw i'n mynd i godio efo gwydo, da ni'n cwrdd efo yn y siorc yn y bythefnos.
Ar yr ateb live, dwi wedi gadaryddiaeth drosodd i John Colley, dwi'n meddwl John wedi gyflwyno. Ni wedi trafod ar lefel bwrdd y live, a da ni wedi gadael i'r tîm monitro wybod yn live o'r problem efo neu ambell i dirwyddiannol ddim yn fodlon arwyddo cytundeb 20 mlynedd, neu ymrwymiad 20 mlynedd, a wedi bod yn morni os nhw ddim gallu ymuno cynllunau i dyfodol. A mae'n wedi mwy neu lai dweud bod o'n risg derbyniol i ni redeg. Felly, ond mae'n risg yna. Ond gan dweud i mwy o sens na John yn y galw. John yn methu ymuno. Diolch yn fyr. Tim, dyn eisiau ia? Mae'r pwyntio ni am godi wedi cael ei gyfro heblaw un bach. Da ni'n cyfeithu'n arbennig o dda o mwyafrif pethau mewn i Saesneg, ond dwi'n sylweddol gael 46, Red Leg Crow, a Chaff mewn Saesneg. O ran proffesiynoldeb. Louise? Yeah. I'm on. So this is probably a comment from Planet Louise again. With regards to the Dark Skies partnership, I always raise an eyebrow whenever I hear that saying, because Llanegrin is a very small village, but it's like Heathrow Airport here at night. I can see 9 street lamps from my bedroom window, and I've even got a dark, a blackout blind. I mean, there's so many benefits to having dark skies. Human beings, for a start, our circadian rhythms. Birds, wildlife, the birds are so confused in Llanegrin, they tweet all night. And I know that there are some areas of England who local authorities have actually been brave enough, for want of another word, to actually switch lights off, particularly in more rural areas, switch them off at midnight. I mean, is that something we'd be prepared to do, or are there health and safety reasons, risk assessment reasons we couldn't do it? If we're going to do it, if we're going to have dark skies, let's make them properly dark. I mean, I know you can't eliminate it entirely. We live in the 21st century where, public buildings, shops, lights burn all night. Thoughts on that, anyone? Or is it just me again? Ie, da ni'n gweithio'n agos iawn efo Cyngor Gwynedd a Cyngor Conwy, a pan mae yna fuddsoddiad yn dod i fewn, mae nhw'n rhoi goladau sydd yn awyr dwll gyfeillgar. Felly, yr unig gyngor sy'n ni'n gofyn chi wneud, Louise, ydy fel cynghorydd lleol, ydy gofyn pa bryd mae hyn yn mynd i ddigwydd yn eich rhan chi a bryd. Okay. Diolch, Louise. A rhywun arall sy'n mynd i mewn? Na. Iawn, diolch am y diweddariad yna. Sori, Ifor. A ni jyst yn mynd i ar gefn be nath Emyr ddeud. Mae'n waith da yn digwydd yng Nghonwy ac yn Gwynedd hefo byrddau zero carbon a gweithio ar newid goliadau fod yn LED. Sy'n hoffi gweld hynny cael ei ymestyn drwy'r parc i gyd, digwyr. Ond eto mae'n gost i hyn. Ond mae'n rhywbeth fydden ni sbio ar yn astyd i helpu'r projects the Dark Skies yma. Diolch. Diolch i fawr. Mae gynnon ni pot o grants ar gyfer busnesau o fewn y parc yn Pwyllgor i lasu i'w goliadau, a mae o'n llwyddiannus iawn. Iawn, diolch yn iawn. Diolch yn diweddar, a jyst i ni gadarnhau'r adroddiad 2, bod hwnnw'n gywir ac yn iawn gyn bawb. Seith pawb ddangos bod nhw'n hapus, os gwelwch yn dda. O'r tig bach wyr neu codi bawd. Na ni, i'r dim, diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch fawr. Na ni, so mlaen i eitem 10 wan, profil risg yr awdurdod a Iwan sy'n dod i mewn ar hwn. Diolch Iwan. Ie, diolch fawr. So, adroddiad yn diweddaru profil risg ydi hwn. Datach chi gysidro ddweithio nôl yn y Pwyllgor Perfformiad ac Adnoddau ar 20 Chwefror. Fformat, wrth gwrs, yn gyfalwydd iawn i chi bellach.
Yn paragraff 1.3, dwi wedi amlygu bod na newid yn y geiriau i'r risg yma. Mae i adlewyrchu'r ffaith bod Covid bellach ddim yn cael ei ystyried yn ffactor risg. Mae'r sgôr y risg wedi gostwng ond mae o'n aros fel risg canolig. Wedyn yn paragraff 1.4, dwi wedi mynd trwy bob un o risgau ac mi welwch chi mae yna 3 newidiadau, sef risg rhif 4, mae'r risg enw da, parthed rheolaeth yr awdurdod o'r ysgwrn, a mae risg yna wedi gostwng. Risg 13, ysgwrn eto, mae wedi lleihau o risg uchel, a wedyn yr targed cynhyrchu incwm canolfanna, croeso y risg wedi gostwng. Mae'r atodiad yn dechrau dudalen 77 i dudalen 85 o'r papura, a fe llawer iawn o nodau i chi. Dwi ddim yn paso fynd drwy hwnna fesul un efo chi. Yr argymhelliad ydy nodi cynnwys yr adroddiad. Iawn, sgyn rhywun i'w sylwad neu cwestiwn? Ti'n argymhelliad. Derbyn o. Yn sgil yr adroddiad sy'n ei gan yr swyddogaeth gynharach, ydy'r lefel y risg y plant dal yn gadw ymlaen fel mae o, neu ydy hwnna'n godi'r risg? Dwi'n meddwl o safbwynt yr plant, y risg ydy targed cynhyrchu incwm y plas ar rhif 2. Dwi'n meddwl i glws o gan David, dwi'n dweud y gwir bod yr sefyllfa'n well nag oedden ni rhaid gweld. So dwi'n teimlo ni adros o dwi'n hapus bod y risg yn aros fel y gymau o. Mae yna un risg arall yn does efo'r sef, yr ail bwynt o'n eisiau gweld. Sef sicrhau dyfodol tymor hir i blas Hanner Bwlch. A bys i'n dweud, mae yna adroddiadau ar y gweill ar hynna. Dwi'n gytun bod y risg yna yn aros fel y gymau o. Hyd yma, mae yna benderfyniad i'w gwneud ond ydy'r gwybodaeth yn gennym ni ar y pryd. Fi beth fysa'n ychwanegu at 16 ydy mae'r risg yn rhywun i wneud efo pobl yn colli swyddi ar ei Mae yna hefyd risg ar enw da'r parc yn cer ymlaen dechrau bres i mewn i rhywbeth i'r allan. Ond mae hwnna i gyd dibynnu ar beth sy'n digwydd tymor hir. Mae'n rhywbeth ni'n effro i, a wedyn, fi fydd yn llawer o'n cliriach, dwi'n meddwl, dilyn yr adroddiad sydd wedi dod yn yr hydref. Ond, os yw'n bosib roed rhywbeth i mewn ar enw da'r parc. Mae hwnna'n gymarol i sut da ni wedi sgrifio risg yr ysgol yn dydy. Iawn. Diolch yn fawr iawn. Rhywun sylwad arall? Diolch am y gwybodaeth na, Iwan. Wedyn, ymlaen i eitem 11, wan llia, Iwan sy'n adrodd eto rhaglen waith corfforaethol, diweddariad cyflynol ar amcanion llesiant ar gyfer 22-23. Ie, diolch yn fawr iawn. Fi welwch chi yn dechrau'r dudalen 87, yn dyma'n dipyn o dudalen yna. Mae'r rhaglen waith corfforaethol. Ond da ni'n meddwl sy'n ei yn esbonio i bach i chi o'r cefndir. Mae'r adroddiad yma, sef yr adroddiad diwedd y flwyddyn, yn bwydo mewn i'r adroddiad blynyddol. Fydd yn dod ger bron chi yn yr awdurdod yn mis Medi. Wedyn, mae'n medru bod yn reit anodd reit gymleth i ddilyn. So, fel sy'n ei roi chi bach o esboniad i chi, a ni'n defnyddio'r cyntaf fel yr enghraifft. So, ar dudalen 87, mae gennych chi yr amcan llesiant, sef rhif 1,
amgylchedda cydeth, yna 3 amcanffeilliant yn ei gyfanrwydd, a wedyn ac un ydyn nhw'n syth o dan fo, ac 2 ac yn y blaen. Mae yna yr weithred sydd yn dilyn, ac o dan ac un sef gwella rheolaeth hamdden ac unrhyw effeithiau negyddol hamdden. Da chi wedyn yn cael yr rhaglen waith. Ar ddiwedd bob un amcan, mae'r iaith wedi cael ei gosod allan ar gyfer amcan llesiant 1, ac mi welwch chi bod hwnna ar gael ar dudalen 2. Ac wedyn, reit ar ddiwedd yr adroddiad, da ni'n cyfeirio, mae hwnna rhwng 107 a 130, da ni'n cyfeirio at sut mae'r rhaglen waith yn bwydo mewn I lythyr y gweinidog. Felly, efo'r gwybodaeth gefndirol, beth da ni'n arferol wneud ydy mynd drwy ddofus o'r dudalen. Iawn, jas, yna ni, diolch yn fawr, yna ni. Gychwyn ar tudalen, a dyn os oes unrhyw sylwad o'ch chi weithio allan, neu godi llaw, tudalen 87, 19, mlaen I 91, dwi'n mynd dros y tudalen lly, mlaen I 92, 93, digwyddwch allan os oes gynnwch chi sylwad 94, 95, 96, 97, 98, 99, and Taguen, 5, da ni... Ac 10.3. Dalen, pa dalen? Taguen, iawn. Os ydy unrhyw syniad lle mae'r Llywodraeth Gymraeg efo yr pethau sy'n ymwneud am boi amrywiaeth, wedi bod yn aros yn amdano. I was wondering that. Bydd falle rhywbeth I godi. Da ni ddim yn gallu gyflawni'r pethau yma. Da ni eisiau gwneud y waith yma. Ich wedi gofyn am sesiwn ar adwen natur baioamrywiaeth yn y sioe union, so mae'r 3 parc yn adrodd. Iawn, diolch. Dwi'n meddwl Louise y gyntaf wedi delyth, ia, please, Louise. Yeah, it's just an observation really, again, about motorhomes and fly camping. Not heard that expression before, but I suppose fly tipping, fly camping, it's a nuisance. I reckon we got to brace ourselves. Pa dudalen wyt ti, Louise, sorry? Pa dudalen sgolch dda? Pa dudalen sgolch dda? Well, you were whizzing through them. It's just about the motorhomes one. Where was that? Anyway, it's just an observation really that we should brace ourselves for a particularly challenging summer. Cost of living crisis. I think a lot of people are going to be staycationing. That's another weird word, isn't it? So, I mean, I've already had a fair deal of it over half term in my ward because I'm coastal, you know, lines of motorhomes in laybys. So I don't know, do we take this as an opportunity to either enforce the motorhome restrictions or welcome them? It's a really difficult one, but fly camping and fly tipping, because they tend to go hand in hand, and an increase in wild swimming, actually. A couple of farmers have said they found people trespassing on their land. Is there such a thing as trespassing on it? People have rights, don't they? They can roam, right to roam. So yeah, I think we need to brace ourselves. It's going to be a difficult one this year. That's really... Diolch, Louise. Dwi'n siŵr iawn bod neb yn siŵr iawn pa dudalen ydych chi arno fo. Dwi'n siŵr sa'ch chi'n cysylltu yn y swyddogion. No, it wasn't necessarily a page. Let me... Rhaid ymateb i'r 3 Never mind. Mae Louise wedi codi. Yn hermau camperfanio, os nad ydyn nhw ar y neud o'n is, gyda ni ddim pwera I wneud yn byd drostyn nhw. Mae dyrnu dechrau ymgyrch bach ar gyfriniad cymdeithasol wythnos yma, dwi'n meddwl sydd wedi gweld yn uwch blodau Roberts Simon yn rhaid i'r sgwrs bach am gamps efo tents yn benodol. A
efo nofio chwys, dwi'n meddwl mae rhaid ni ddatblygu polisi fel parciau, a mae yna un aelod yn barod wedi gofyn neu bach o waith cefndir i ddod yn rhywbeth ymlaen i weithgor i chi, i ni gael dechrau'r ddatblygu polisi a sut i alluogi bobl i wynhau y gweithgaredd yna. Well, enjoy it, but there are risks, aren't there? You know, our mountain water is very, very cold. I've tried it. I got in about to my knees and retreated. But then you get litigation, don't you? And accusations, oh, it's not safe. And there wasn't signs around warning you. And so again, it's finding that balance, isn't it? And people have to take responsibility for their actions. But I know that's an old-fashioned concept nowadays. Iawn, na fo i Louise. Ie, oce, iawn, diolch fawr. Dilly. Ie, jyst 2 pwynt. Dwi'n meddwl bod Louise yn cyfeirio ar sylwadau yna ar y pwynt nesaf ar yr agenda, sef yr strategaeth hamdden, lle mae pwyntiau yna yn codi. Dwi'n meddwl bod ti wedi drysau'r yr eitem yna, lle bod chdi'n newn am yna, Louise. A jyst un pwynt arall, dydy llynnoedd, mynyddoedd, dim o reidrwydd yn oerach na'r môr. Dwi'n gwybod, dwi'n ofyn yn nhw bob dydd yn y ddau. Ond pwyntiau i'w drafod ymhellach dyna, dwi yn croesawu'r ddadl yna. Ond yn ôl i'r pwynt yma'r agenda, un cwestiwn o gennau mwy na dim ei byd arall. A mae ddeuwch i fi os ydy o'n yr adroddiad yma, mae'n adroddiad ofnadwy gynhwysfawr a gwych gweld y dotiau gwyrdd yn ymddangos yna sy'n dangos cynnydd, a dwi'n llongyfarch y tîm oes sydd yn gweithio ar y cynllun yma, cynllun gwaith strategol lle. Un cwestiwn sydyn am y brandio. Nes i godi hyn, dwi'n meddwl mewn pwyllgor arall o'r awdurdod o ran defnydd yr enw a'r brandio yr Wyddfa, Eryri, Snowdonia. Ydy hwnnw'n ymddangos yn rhywle ar yr adroddiad yma? Sori, dwi jyst, ella bod fi wedi methu fo, o'n i'n bach yn hwyr neithiwr yn gorffan darllen y papura. Llwch chi nodi lle mae hwnnw'n ymddangos ar y raglen waith. Diolch. Diolch ti Dilly, diolch fawr. Na ni ta. Wel, os gawd ar hwnna, adrodd yn ôl, da ni'n fama ar y flwyddyn ddwytha. Felly, os yw'n tybio'r bydd be da ni'n neud y fama yn dod yn... Ie, da ni'n adrodd yn blynyddol hefyd ar strategaeth gyfathrebu, a dwi'n meddwl bod yn fanno fydd y prif sylw i'r brandio. A digon teg. A wedyn ni'n mynd yn ôl eto i bwynt Louise, dwi'n meddwl, ar dudalen 89 o'r adroddiad yma mae'r lle da ni'n mynd gweithio yn agos gyda Chyngor Gwynedd i fynd i'r afal a materion gwersylla angyfreithlon a chartrefi modydd. Yn fanna oedd y dudalen oedd hi'n geisio gyfeiriad. Ac fel da chi'n gallu gweld, mae yna gamau penodol yn cael ei cymryd o fanna. Iawn, diolch Iwan. Os dwi'n mynd i gyflym trwy tudalen yma, plis gwydwch allan ar y dudalen os ywch chi plis, lle bod ni'n gorfod mynd yn ôl i dudalennau blaenorol. Mlaen i dudalen 102, 103, 104, 105, 106, Yes. It's under CC 2.1, and it's very pleasing to see that this is moving forward. I noticed there that it said that we've got to a point of agreeing that the youth should be part of the work. I'm just really curious to know how fast and how far that's now progressing. I realise that relates to this year rather than next year, but... Rhaid i gael y wybodaeth pellach yna ni'n gennau, felly mi na i chwilio fo'r swyddog perthnasol bod yn ond ag i brain. Iawn, diolch fawr, diolch Ryan. Diolch Iwan. Tudalen 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 14,
115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, ja. 127, 28, 28, Tim. Gweld hwnna link rhwng be mae Louise wedi bod yn sôn amdan. Some resignation in inland bathing waters. Efallai fysa y ddau yna'n plethu at ei gilydd yn dda, sy'n gael bolisi. Ie, ie. Cyn sydd yn 28 ar rhif athletic. Support the resignation in inland bathing waters. Development of sets yn felly sut mae ddau yna'n plethu at ei gilydd. Diolch am ddweud y sylwad na, Tim. Diolch yn fawr. 129. John Pugh yn rhaid. John Pugh, diolch yn fawr. John. Ie, dwi'n John. Ie, diolch yn fawr. O'n i'n gweld dim sôn am y trafferthion sydd gyda cael y parcio o gwmpas y wyddfa ac ati. A ydy hwnnw risg i'r parc sy'n ddim ond o'r risg enw da'r parc pam mae hyn digwydd yn ei ar un llaw yn isio myrwyr o'r ardal a peth nesa, dyn ni'n llusgo cael lo yma, sy'n ni'n meddwl hwnnw'n ipyn o risg. Da ni wedi sefydlu partneriaeth rhwng y ddau gyngor sir yr heddlu a ni'n hunan. I monitor sylwasa, dwi'n meddwl bod penderfyniad strategol flwyddyn nesaf, achos mae rhai o'r mesuriad wedi fewn yn ystod Covid bellach am ryw reswm ddim yn gweithio. Felly mae rhaid ni wneud o'r am hwnna, John, a dwi'n cytuno efo risg i'r partneriaeth i gyd yma. Ie. Mae'n amlwg yn dod ddim yn gweithio. Mae'n amlwg yn dod ddim yn gweithio, felly fe rhaid rhywbeth gwell i weithredu a gael y weithio well, achos dydy o ddim yn enw da i'r parc yn ni. Diolch, John. Mae Iwan am ddod i mewn ar tudalen 124. Mae o'n 124, John. Sori, goll eto. A i ymgysylltu a chymunedau lle ar agwedda astudiaeth rheoli traffig ardal yr Wyddfa. A dim yna gama penodol wedi cael ei adrodd ar y fanna. Ar yr pwynt cyntaf ar y tudalen 124. Oce. Iawn, diolch. Iawn, John. Ie, diolch yn fawr chi. A ar un i ddweud, 130 i orffan, ia? A diolch am y gwaith, Iwan, y waith paratoi ar hwn. Diolch yn fawr iawn am hynna i gyd. Iawn, ta. A ni wedi pawb sef yna. So, da ni eisiau gofyn bod ti pawb dangos bod nhw'n... Yn fwy o amser. Archwilio thrafod ar rhaglen waith corfforaethol yn fwm a dyna gymellio ni wedi gwneud hynna. O, da ni iawn yna. Diolch Iwan. Diolch o'r iawn Iwan. Da ni, so, a'n ymlaen i eitem 12 gwan, sef adroddiad monitro cwynion. A Bethan, chdi ystod i mewn ar hwn, ia? Ia, diolch yn fawr. Iawn, diolch Bethan. Bore da, pawb. Dyma'r adroddiad blynyddol am y cwynion ffurfiol daeth i law yn ystod y flwyddyn ariannol dwytha, sef 2022-2023. Mae'r nifer o gwynion yn ddim yn gael yn flynyddol yn llawer mwy na mae'r ffigurau yn yr adroddiad yn ei awgrymu wrth gwrs. Ond mae hi'n testament i pa mor cydwybodol a proffesiynol yw ein staff bod y broblemau sy'n codi yn cael eu trin a'i datrys yn brydlon, sydd wedyn yn sicrhau nad yw'r cwynion yn troi yn rhai ffurfiol sydd angen ymchwiliad mwy trylwyr iddynt i'r achos. So fe welwch chi o'r adroddiad o'r 7 gwyn ffurfiol ddaeth i law, canfwyd fod na sail rhannol i 3 o'r cwynion hynny, ac yn dilyn hynny cymerwyd camau ddatrys y broblemau, rhoi camau
Eto Lenny, mae'n bleser nodi nad oedd rhaid i'r Ombudsman ymgymryd ymchwiliad i unrhyw achos ganddyn ni. Felly, na i ddim deud i mwy, mae'r manylion i gyd yna, ond croesawaf unrhyw sylwadau neu gwestiynau sydd gennych am hyn, a fel arall fe welwch yr argymelliad yw i nodi cornwys yr adroddiad. Diolch. Diolch, Bethan. Unrhyw sylwad? Na. Ni noti'r Mae Karen yn cynnig i ni dderbyn ar adroddiad. Pawb yn gytun? Jyst eisiau dweud, mae'n dda iawn weld bod ni'n cael mor llai o gwynion a dyn nhw ddim yn mynd yn bellach. Diolch Tim, sylwad da iawn Tim. Oce, mae John a wedyn Delyth, dwi'n meddwl, sori a June, sori, nes i'n sylwi boi gyntaf. Mae'n di pleidleisio. Ond y pleidleisio, sori, meddwl. Reit, oce. Iawn, diolch o chi. Sori, diolch am, os ydych chi roed y tic i ddeud bod chi'n hapus o'r adroddiad is, diolch. Na ni. Dwi'n meddwl na llaw. Ar eitem 13, da ni wedi datgan, da ni am adael i dim. Na fo, diolch fawr. A dyn yma Nia sy'n adrodd ar eitem 13, datganiad polisi tal 23-24 ac adroddiad blynyddol polisi tal ar gyfer 22-23. So Nia, neu basio chdi. Diolch. Ie, jyst gofyn i chi gymeradwyo'r datganiad polisi tal ar gyfer 2023-2024 a derbyn yr adroddiad polisi tal ar gyfer 2022-2023. Dipyn o gefndir, does am gorfod i wneud hyn, ond dwi'n meddwl bod o'n yn ystyried i bod yn arfer da i fabwysiadu datganiad o'r fath i'w rannu yn flynyddol. Mae datganiad ysgrifenedig wedi gyhoeddi gan Lywodraeth Cymru ar enw Trylwyder Cydnabyddiaeth Ariannol i'r swyddogion yn y sector gyhoeddus datganoledig yng Nghymru. Mae datganiad polisi tal yr awdurdod yn o 2023-2024 yn atodiad 1. Mae atodiad 2 yn danos cyfloga'r prif swyddogion. Mae atodiad 3 yn danos cyfloga'r holl staff eraill. A mae atodiad 4 yn danos adroddiad blynyddol sy'n ofynnol yn unol ar nodiadau yn canllaw 1.2. Gofyn os fysach chi yn cymeradwyo datganiad polisi tal a cymeradwyo adroddiad blynyddol o polisi tal. Ie, sa cwestiwn gen i wyn cyn i ni fynd ymlaen i cymeradwyo o Edgar? Edgar yn cynnig bod ni'n derbyn. Sa rhywun i'w sylwad i ddeud? Ifor yn eilio, nowch chi gyd angos os gwelwch y dda. Na ni, dwi'n meddwl bod pawb yn unfrydol o'n Andy. Ie, nôl mewn os chi gydys i'r dim. Diolch o'r iawn chi. Na ni, cwestiwn ar cawn sy'n rhaid. 14, ys da. Ie, oce, diolch. Digid o'n fe. Digid o'n fe. Dwi'n ni'n dal yma. Done with the boss. I told who you think is really stuff. Chi da ni'n disgwyl i fawr fod nôl mewn, da ni gydys ar y sŵn.
Ni disgwyl Tyn ddod nôl mewn i stafell a na ni ail gychwyn 2 eiliad. Eitem 14, Nia sy'n cymryd eitem 14. Holiadur staff. Diolch yn fawr chi gyd. Da ni ymlaen i eitem 14 lle yr holiadur staff a Nia sy'n adrodd eto ar hwn. Diolch Nia. Diolch yn fawr. Jyst cyn cychwyn, swn i jyst hoffi deud bod hwn wedi bod yn ddarn o waith ofnadwy o ddiddorol i wneud. Mae wedi bod yn ffyn dipyn o waith i dynnu'r gwybodaeth i gyd at ei gilydd. Ond o'r canlyniadau da ni wedi gael, dwi'n meddwl sy'n ni gyd yn cytuno bod o'n ddiddorol iawn y sylwadau da ni wedi gael gan aelodau staff. Wedyn jyst i roid dim bach o gefndir i chi, yr rheswm eisiau dechrau edrych ar hyn, oedd achos yn sgil y pandemig lle oedd di orfodi pawb weithio o adra, ni wedi ffeindio fel awdurdod bod llawer o leolydd gwaith eraill wedi dechrau dod â staff ôl i'r swyddfeydd. Dwi'n meddwl bod ni wedi cytuno ar y cychwyn fel awdurdod nad oedden ni ddim eisiau mynd yn ôl ella i'r cytundebau gwaith gwreiddiol oedd ddim wedi newid lle oedd yn deud bod lleoliadau staff rhan fwy ohonyn nhw yn pencadlys. Wrth edrych ar hyn, nes i gysylltu efo aelodau eraill, o'n i'n gwybod o wedi dod â pobl yn ôl i mewn y gwaith, cynghorau eraill. A beth ni wedi ffeindio ydy bod nhw wedi bod yn reit fyrbwyll yn siarad dod â'r staff i gyd yn ôl, ac oedd nhw wedi cael eu cyfarch llawer iawn o ymddiswygiadau drwy lethu'r gan bobl. Wedyn oedd nhw wedi gorfod pwyllgo, cymryd cam yn ôl ac ymgynghori mwy hefo'r staff, a dyna dim bwriad ni. Da ni ddim eisiau rhithro, da ni yn ofnadwy o ymwybodol yn bod ni angen rhyw fath o drefn a polisia mewn lle rwan mwyn i ni gael cyfeirio atyn nhw. Achos mae yna ddipyn go lew o bethau o ddim mewn polisia ond wedi cael eu cytuno ar lafar yn sgil Covid sydd dal yn ymlaen yn awdurdod rwan sy'n achosi dipyn bach o'n hawster o gwmpas o fewn yr adrannau eraill. Nes i ddechrau edrych ar hwn chwarter olaf flwyddyn dwytha a holi fel dwi'n deud pobl eraill ac edrych yn ehangach yn Lloegr hefyd a gwledydd eraill sut oedden nhw wedi ymdopi fod dod â staff yn ôl. A newch chi weld rhestr o'r problemau da ni wedi gael. Mae o'n disgwyl i ddau hanner, dweud y gwir. Lot o bobl yn meddwl bod hybrid wedi bod yn syniad ofnadwy o dda, wedi bod yn buddiol iddyn nhw efo'r work-life balance. Ond hefyd, pobl eraill sydd ella angen o fewn i iechyd meddwl cysylltu efo pobl dod i fewn i'r swyddfa, bod nhw'n stryglo i beidio i ddod i mewn i'r swyddfa a gweld neb arall yna eisiau sgwrs byw o ben eu hunan. Hefyd pobl yn deud bod nhw'n byrddfa yn tŷ ac yn cael eu brecwast eu swpar ar yr un bwr hefyd yna ddim toriad o gwbl i'r diwrnod gwaith a teulu a felly. Doedd hynny wedi gallu creu dim bach yn hawster i deuluodd. Pobl hefyd yn adrodd bod ni'n edrych ar yn ôl carbon ond bod rei pobl yn gweld o'n fuddiol i drafeilio mewn i'r gwaith yn bora, switch off ella ddim bach o firi fo tra cael plant yn barod yn i'r ysgol a felly'n bora, neu trio cerdded â ci a pethau felly. A wedyn switch off, cyrraedd y gwaith ac ar y ffordd adra wedyn gallu anghofio beth sy'n y gwaith fel bod nhw'n gallu bod efo'u teulu a jyst i gwrando ar y radio pethau felly yn ddefnyddiol. So gafon ni mix reit da, ond dwi'n meddwl o beth da ni wedi ganfod o'r holiadur fel fwrwch chi weld ydy bod rhan fwyaf o staff yr awdurdod yn cefnogi i ni fynd ar ôl rhyw fath o drefn hir dymor hybrid.
Wedyn, dyn nhw'n ystach chi eisiau fi fynd trwy'r cwestiynau i gyd. Mae yna ddipyn go lew ohonyn nhw. Mae'n tyf amser sgynnych chi, tydych chi eisiau gofyn cwestiynau penodol i mi ar canlyniadau y rholiadur. Jyst cyn i chi wneud hynny beth bynnag, 48% o ymateb gafon ni gen y staff. Wastad pobl ofyn, di hwnna mae'n weld yn lot. O holi mae hynna o gwmpas be fysa ni ddisgwyl gael gen ymateb i holiadur staff. Ac oeddwn ni wedi rhoi allan iddyn nhw drwy e-bost a hefyd drwy bapur i pobl ella bod gen ddim e-bost gwaith. Dyn nhw'n sydd eisiau fi fynd trwy hyn, eisiau jyst gofyn cwestiynau? Diolch i ni, dwi'n siŵr bod pawb yn mynd trwyddyn nhw adra a gweld edrych yn nhw fanol. Dwi'n siŵr bod gen rhywun gwestiwn bach i ofyn amdanyn nhw, dwi'n siŵr ni a. Iawn. Na ni gychwyn o, Brian, gynta a ti'n Gai jyst neud pwynt? Ia, mae yna rhai sleidiau sydd yn rhaid y bus ar y pols gael iawn, does, efo bodlonwydd staff. A dwi'n meddwl sôn dda i chi atgoffa yr aelodau o hynny. Yeah, I'd certainly like to look at them again. Would it be possible to have an English version sent round by email? Because whilst the comments are in English, one can't get the full impression from the actual charts because the text there is in Welsh. Yes. I can understand the ones which are yes, no answers and maybe, but some of the others, it would take me forever to put that into Google Translate. So if we can have that circulated, I'd much appreciate it. Sure, go ahead. It will. The only problem with that is that these are photo-based from the SurveyMonkey, unfortunately. So we have been able to translate everything else. But yes, it was, and I know Anway will support. If that could be circulated as soon as possible, I'd appreciate it. Yes, we'll get that to you. Two observations, if the bits that I've been able to understand. And these are from the experience of the organisation I work for, where we went through a transition overnight in 1993. So we started home working in 1993 with a number of offices that still existed across the country. And it took us 10 years to get it right. And I would hope that we could learn from those experiences here to avoid going through that long period. The first was particularly new entrants and younger staff could feel very isolated. Go away around the organisation. Now we're dealing with a smaller organisation, but for old members of staff who have been in the organisation a while, they know who's who, they know about them and the work they do. So I think moving to a very structured system of new entrants, not just trainees, but new entrants, and they could be people who are well experienced in other contexts, but to have a really structured period of induction and introduction to people within the organisation, where they get a chance to work with them and work alongside them, is very important in understanding the culture of the organisation and how it works. I think the second point that we learn, again, and it relates to that isolation and feeling part of something rather than just on your own. And that was the need to have mandatory periods when you meet up. Maybe once every 3 months, it might be once every month. It might depend on the type of work that you're doing. But it is 3-line whip that we're having the meeting in Penryn Drewdath as a physical meeting where everybody meets up. Because it's in that context where your bonding as teams and things really begins to take place. And I think those two things took us a long time to get our head around that and get them structured in the organisation. Once we did that, our retention rates went up and our general view of the organisation improved across the board when surveys like this were done in our organisation. So I think reflecting on that, how it applies to the detail of the authority, could avoid some of those problems going forward. Because the hybrid model, when you get it right like that, works extremely well. But it can backfire. And we had tremendous retention problems through one period, and it was to do with that feeling of isolation, feeling alone. They couldn't get hold of people to sort out a problem, and they've got to
client or a member of the public on the phone all the time creating problems. And they just said, can't be doing with this, I'm going to leave and do something different. So I think we have to look out for that. But otherwise, I think it's a very useful exercise, and I look forward to seeing a bit more of the detail. Brian, thank you. That's valid points there, Brian. Tim. Mae pwynt dwi'n gwneud, un efo tudalen 181 ar un o'r grant. A mae rhaid i ddweud, mae hwnna yn adlasiad arbennig ar y parc yn Pwyllgor. A mae'n ganrif bach iawn. Dwi'n meddwl bod y lle arbennig. Dwi'n nabod o le un gorff fysa'n ffab i gael pethau fel yna. Ambell un arall allan a felly arbennig o dda, a mae'n adlewyrchu'n dda iawn o chi o swyddogion a fel y parc o lle i gweithio. Felly mae hwnna'n ffantastig. A'r un arall, dwi'n siŵr o'i sylwad bach, a dwi'n 166 yn sôn am hot desking a eryr smart tap i gweithio. Cyn drwy hwn. Dipyn yn ôl yn gorffen ar y gweithio, oedd o'n boenus dros ben i ddechrau, ond erbyn rwan... Can we move the microphone? Translators having a difficulty. Yeah. So, nes I fynd trwy'r sefyllfa yma, symud o fel pawb y desgu hunan i lle mae'n hot desking y phawb. Oedd o'n boenus ar y bryd, ond nath o gweithio'n diwedd a erbyn rwan mae'r mwyafrif o pobl yn hot deskio yn defnyddio pa bynnag desg sy'n ar gael, o'n i'n neud o fel gyfarwydd wrth pan ni'n gweithio'n gyfarwyddurol, symud o pob desg. Oedd yn gweithio'n da, oedd tîmau yn gweithio'n well af ei gilydd, oherwydd nhw'n deall ei gilydd, cael sgwrsis anffurfiol, a hefyd fel rheolwr o'n i'n o pobl yn bach yn amheus i gael rheolwr yn eistedd ymysg yn nhw, ond oedd o'n golygu o'ch yn cael cyfathrebu well a dealltwriaeth well o bobl yn gweithio. Felly fysai'n dweud sticio iddo fo. Mae'n bwysig pobl byth yn licio'r syniad, ond mae'r syniad tymor hir yn un sy'n golygu da chi'n cael gwell integreiddio a well dealltwriaeth rhwng pobl. Flam hynny, dwi'n meddwl mae hwn yn ymarfer da iawn, a dwi'n meddwl mae'r beth da chi'n mynd i cael allan ohono fe, beth da ni wedi cael allan ohono fe am bod yn werthfawr fel air. Diolch yn fawr. Yn fydd i'r parc i gyd. Iwn. Ia, diolch. Dwi'n meddwl bod o'n hynod difyr dweud y gwir. Jyst i chydig gwyntiau gyda i. Mae yn yr adroddiad fel bod y cyhoedd yn disgwyl cael matab yn ystod oriau gwaith ynde. Mae hwnnw'n un peth lly. Os mae'n beth mae rwy'n di godi efo fi o blaen lly. A wrth gwrs mae rhai gweithwyr hefyd, sgynnyn nhw'n dewis, chi'n dweud y 48% ydi matab. Os ydych chi warden allan, dydych chi'n dewis i weithio adra. Ie, wedyn mae sefyllfa nhw wahanol. Ond o'n i fod o 159, tudalen 159, bod y mwyafrif yn teimlo bod yn bwysig iawn i gael cyfnodau hefo'i gilydd. Dwi'n meddwl hwnnw fel oedd Brian yn deud gyna, i rywun sy'n newydd, mae cael sgwrs bach heb bod yn ffurfiol ar e-bost yn jyst yn ofnadwy o bwysig, a bod yn ddifyr bod nhw eisiau dod at ei gilydd bob hyn, adranna at ei gilydd. Na cwbl nhw eisiau dweud, mae difyr iawn fel arall. Ond dwi'n meddwl bod mae gweithio hybrid yn mynd i gario ymlaen, sy'n dewis. Diolch i'w. Iawn, ti eisiau chydig beth ni? Jyst i ddweud am camau nesaf o'n ydy, os ydych chi'n sbio ar tudalen 167, dyna lle nathon ni ofyn, a 122, dyna lle nathon ni ofyn i'r staff i gyd, pa un o'r ddilliau gwaith canolol ydych chi'n meddwl fysa'n cydbwysau'r gwaith bywyd orau i chi. A nid i weld, ar ôl y llinell yna, yn ei nodi polisi flexi mwy hyblyg, sydd yn cysidro colli oriau craidd. A hwnna di'r un mae'r staff, fysa'r staff o licio ni dechrau treialu os y medro ni. Mae'n bwysig hefyd i ddweud na treialu y byddwn ni. A dwi'n meddwl os osa unrhyw amheuaeth, unrhyw concerns gynnon ni, dwi'n siŵr o fewn trefn treial neu godi. Ac os fydd o'n rhywbeth sydd ddim yn gweithio allan i ni, fedrwn ni ymadrodd yn dweud, ni wedi drio fo am y rhesymau yma, dyn ni ddim yn parhau, neu am y rhesymau yma, dyn ni'n meddwl bod o'n dda, dyn ni'n cael mwy o fydd o'n efo. Ond yn sicr, os da ni yn tynnu oriau craidd i ffwrdd, wrth gysylltu a pobl eraill, dwi'n gweithio mewn
cydbwyllgorau, maen nhw'n dweud bod wedi bod yn beth da iawn i ymddiried yn y staff, bod o'n yn gam dewr iawn i wneud i dynnu'r oriau craidd i ffwrdd, ond maen nhw wedi cael bydd a ddim wedi cael llawer o broblemau. Ond yr unig beth maen nhw'n dweud ydy, mae'r rhaid cael polisi hynod o gry i gefnogi hyn, a mae'r rhaid i'r rheolwyr wneud yn saff, na fysa yna ddim lle o fewn i gwasanaeth lle bod rhywun ella yn ddim yn bresennol bore dydd Llun, gadael yn fuan bob pnawn dydd Gwener, a dim dyna di bwriad hwn, dim hawl i chi gymeryd amser i ffwrdd ydio, mae dal i ddisgyn o fewn, mae gofyn i chi weithio oriau gwaith, a mae gofyn i chi weithio o leia 3-4 awr yr wythnos, dyna be fysa canllawiau'r polisi. Wedyn, dyna di'r camau nesaf ydy edrych ar hynny, a hefyd, da ni wedi cychwyn arni bod bob gwasanaeth, pennaeth gwasanaeth yn rhoi bob swyddi ddisgrifiad i gysidro os ydyn nhw yn gweithio adra, gweithio yn y swyddfa, yn hybrid, neu rhywun sy'n gweithio allan yn y maes hefyd, fatha remote workers. So, maen nhw wedi gwneud y dan y waith yna rwan. Da ni jyst eisiau gwneud rhyw fath o banel ar y farnu, independent, i weld os i pob yn gyson ar draws yr awdurdod. Dyna di'r camau nesaf. Diolch, diolch fawr. Ifo? Ie, diolch fawr. Mae yna gwersi ddysgu gan awdurdodau eraill ar hwn debyg. Mae Conwy wedi bod lawr y lôn yma 4-5 mlynedd wan, yr prosiect Workwise, a dwi'n bod yna wersi i ddysgu o fanna. Mae yn gweithio, ond mae'n cymryd amser i pobl setlo'n i lle. Ond os ni'n cynghori bod ni'n cysylltu a siarad hefo'r adran sydd wedi bod yn rhan o'r prosiect yma yng Nghonwy i ddod â bach o arbenigaeth i'ch sefyllfa yma. Diolch. Delydd? Ia, diolch. Jyst llongyfarch ni a'r tîm ar gael yr adroddiad yma allan. Mae o yn ddiddorol iawn tu hwnt, a jyst eisiau cefnogi'r pwynt ola nath ni a wneud ynglyn â gweithio polisi flexi mwy hyblyg. Dwi wedi cael y profiad yna weithio mewn lle efo polisi flexi mwy hyblyg, a mae'n wirioneddol yn bolisi o'n i'n rili gwerthfawrogi cael. Mae'n ella ddim bod yna'n arloesol, mae'n fodern, mae'n deg, mae'n llai o waith o ran cofnodi toil a felly, a mae'n jyst rhaid fwy o hyblygrwydd i fywydau pobl a cael y work-life balance na, a dwi'n credu bod wedi bod yn llwyddiant yn lle ni'n gweithio cynt. Ac jyst rhaid cefnogaeth i hynny, dweud y gwir. Jyst un peth fyswn ni'n ddeud ar hynny, bod angen wirioneddol cyfathrebu mewnol eitha clir i'r staff o be mae'n ei olygu, cyn bod o'n cael ei roli allan, a dwi'n siŵr bod chi wedi meddwl am hynna yn fanna lle, ond ie, jyst yn gefnogol i hynna o ran ymhrofiad i. Diolch. Diolch, Delydd. Diolch. Ia, ti eisiau chynnig bach ar ta ti'n na ni? Ond beth sy'n sicr, gweithlu hapus, mae'n waith cael ei wneud. Mae'n un beth bwysig iawn a diddorol iawn, a diolch ti'n ia am dy waith efo hwn lle. Sori, Edgar, Just, dwi'n cydfynd a bo eisiau cael staff hapus a bob un o'r. Ond, da ni'n edrych diwan, a ni'n gofio, da ni yma i wasanaethu bobl eraill hefyd, Im just staff yr ydw. Dwi wedi gweld gwahaniaeth mawr yn Cyngor Gwynedd mewn gafal ar swyddogion. Snwch chi'n ffôn fi'n derbyn hynny, ond da chi'n medru gyrru e-mail, da chi'n gyrru e-mail. Mae un yn ffonio fi nôl dweud, ymateb i'ch cwestiwn chi. A gwestiwn fi, 10 diwrnod wedyn. A fi'n cael ymateb. O'n i'n gofio bydd y cwestiwn. A wedyn, diolch yn iawn fel y gymau o'r hyn o bryd. Mae eisiau newid rhai pethau yn bersonol, so allwn ni weld pob yn ôl yn ei swyddfa, ond dydy hynny mae'n digwydd, dwi'n gobeithio weld bod hynny mae'n digwydd. Ond mae eisiau, fel o Ifar yn dweud, edrych ar be mae pobl eraill yn neud, lle rydyn ni'n ysgu rhywfaint i wneud y system yn well. Mae hwnna'n cadarnhau pwynt na dia efo wneud o fel pilot. I ni gael dysgu os di'n gweithio, os di staff ddim yn parchu, yr angen i roi gwasanaeth gyson i'r cychoedd fel beth yn gweithio ni, felly mae'n rhaid yn ôl.
A dwi'n mynd rhedeg ar staff na i byd, dwi'n yn gefnogol i staff a sydd yn gwneud gwaith adra, ac ni ferch sy'n gwneud lot o waith adra, ond mae'n ei gael yn iawn, de. Newidiadau yn digwydd dros nos, ac yna'n mynd i fod yn gymryd amser i gael bod i fi ydy. A roedd ni angen ymgynghori efo yr undeba a ffilm o staff hefyd cyn i ni gychwyn ar unrhyw fath o brir. Siwr ddod i gilydd i gyd yn daclus amser. Iawn ta, na ni. Diolch am yr adroddiad yna. Ydyn, ymlaen i eitem 15 wan, strategaeth hamdden drafft. A Peter Rutherford sy'n adrodd ar hwn yma. Peter yn ymuno ni wan. Oes atan ni, Peter? Campion, iawn, fel yna, Peter. Meic, dyn nhw. Yes. Pawb yn gweld Peter yn eistedd ben y bwrdd yma'n iawn? Na, chi wan, mae camera di troi wan, dwi'n meddwl. Na ni, Peter, na i drosglwyddo'r llawr i chdi, Peter, i adrodd i ni ar y strategaeth hamdden drafft sy'n gynti ni. Hi, sorry to butt in. Translators asking to make sure there's a microphone in that corner, please. There is, yeah, there is. Diolch. Okay. Di Rob yma? Sorry. Rob, Ti'n trio neud beth? Ti'n trio... Ysdi agor hwn ar... Beth i roed o? Ti'n mynd cyfarfod eto? Ydych chi'n iawn yna ti'n rhaid cais? Byddai'n mynd hir i na chi si adra. Piet yn... Sorry. Dwi'n meddwl dwi'n barod o'n allan. Yn rhannu'r sgrin yma. Ti'n mynd cyfarfod? Na, dwi ddim. Ti'n joinio'r Zoom? Dyna beth dwi'n neud yna. Sorry? It's pink. Pink? Yeah, pink. You've got one? No, this was... Wouldn't suit. I don't know what you have to do since actually, but that was she meant to do. It wasn't... yeah, it was a fan. It was what? It was a fan. A fan? All right. Good in cyfarfod interviews. These are very good, actually. Da ni di anfon am Rob. Ti'n gael gafel Rob? Ydy gyda ni'n ôl Rob? Ydy gafel ni? Ydy nofel. Yeah, so it's like coming use them. Yeah. Yeah. Okay, yeah. I gyd o. Elbeth, fe rai mi fynd mewn 10 munud, sori. Mae gen i deintydd. Iawn, diolch am adael ni bod i fawr.
Cawn ni weld lle ti wedi diflannu. Diolch yn fawr. O, sori, rydyn nhw'n... Technical hitch bach, oedden ni'n mynd hir. Iawn. Zoom check. Dwi'n jyst yn ddihyr mae gen i mechanwyr ac yn fain. A dwi ddim yn Covid. Fyddwch chi'n weld fath o'r dŵr. Jyst ni roed cyflwyniad dogfen. Mi oedd hwn i fod i dod atoch chi yn ystod, wel, cyn Covid. Ond fel ydych chi'n gwybod, ar ôl bob dim oedd digwydd da Covid a hefyd post-Covid y dwy waith. Da ni fel staff wedi bod yn fath nofio mewn mwd i gyd. Wedi bod yn dipyn o ed o ers hynny. So da ni wedi cwblhau hwn. Oedd yr hen dogfen, beth gyda hwn rownd y bwrdd? Lost translation again. Da ni wedi... Mae hwnna gen i chi. Papur, ie. Am fynd i bach beth di'r cyfeithu. Ti'n iawn am Bren? Di'r cyfeithu, gweithio? Na. Iawn Bren, a da chi iawn ar pawb adra fo cyfeithu'n iawn? Clywed fi? Pawb yn clywed fi? Louise, sy'n clywed yn iawn fyna? A John iawn o cyfeithu? Bydai? Iawn. Ia, so... Ia, Peter. Ar ôl, mae'n dipyn o waith yn mynd i fewn i hwn. Oedd yr hen dogfen, oedd yn cael ei creu gyn yr hen adran polisi y forward planning ni, mi oedd just yn text documents really boring ac yn very proactive actually. So nathon ni adolygu hwn. Wel, a ni ail cychwyn o'r dechrau. A just ail sgwini yma. Mae'n bwysig iawn cofio bod mae rhaid i'r dogfen yma gael ei Mae wedi clymu yn agos iawn at yr gynllun yr yrru. Yr amcanion sydd yn hwn, da ni wedi helpu anfio roedd yr amcanion yn hwn i mynediad o'r parc i gyd. Ystod darn yna yn y ffordd. So mae hwn wedi clymu yn agos iawn at y polisiau. So mae hanner y dogfen yma, hanner gynta, wedi clymu at hwn, ond yn dweud. Ond da ni wedi cymryd tap newydd sbon mewn hwn. Ar y hanner arall ydy beth da ni wedi gael o'r activity statements. Hi, I'm really sorry to butt in. The translator's asking for the gentleman to sit down because she's finding it really hard to follow the mic. Oh, sorry. Thank you. Can you hear me now? Me? Iawn, Joe. Okay, so felly mae'r hanner newydd mewn ffordd. Oedd y hen dogfen polisi yn just deud, wel, fatha digwyddiadau neu ffilrynu, just rhedag. Da ni wedi splitio hwn i fyny fatha mountaineering, rhedag, orienteering, ac cerdded fatha cwn, ac yna fan. Da ni wedi splitio bob dim i fyny wahanol digwyddiadau beth sy'n yna. A da ni wedi moderneidio fo mewn ffordd, yn wedi beth digwyddodd ar ôl Covid. Pobl allan yn lleol. A mae hwn yn gynnwys pobl, dim just ymwelwyr. Mae bwysig iawn cofio mewn yn gynnwys pobl lleol hefyd. Os ydy ddim wahanol diffiniad i sut mae pobl yn dod allan yn cefn gwlad i fwynhau'r parc nag oes. So da ni wedi gwneud y sort of distinction rhwng y ddau fel yna. So mae hwnna'n peth bwysig iawn i cofio. Hefyd, rheswm dwi yma heddiw ydy gael caniatad i mynd allan i ymgymhori wan am mis neu ddau. O gwmpas 4 i 6 wsos, swn i'n meddwl, efo cylch llythyru hwn allan o rhan deiliadiaid ni, yr stakeholders de. A mae hwnna'n rhestr go hir, mae BMC, Ramblers Cymru, a'r fforymau i gyd yn wedi greu ar periferi y parc, fatha, Meirionnydd, Ceredigion, hyd yn oed Arfon Dwyfor, Powys, ar y dau ni hefyd. A heblaw, just mudiadau eraill oedd ar NRW am Ddolaeth. Mae'n rhestr go hir i mynd allan, a wedyn dwi bron iawn wedi gwblhau'r rhestr, mae pethau wedi newid, dim bach efo pobl, a pwy ac yn y blaen. So, byddai jyst rhedeg dim bach trwy hwn de. Mae'n mynd trwy y cychwyn efo'r amcanion ac yn y blaen.
A beth sy'n pwysig hefyd bod mae bob dim yn cael ei wneud fel proses cynadladwy, sustainable tourism. Mae'r diffiniad sustainable tourism gyn ni, gyn World Tourism Association, mae hwnna yn hwn. Dyna beth yw'r diffiniad da ni wedi glymu i gyd. Sorry. A dwi wedi gynnwys wan wahanol byddiadau. Cwn, dringo, beicio. Mae beicio wedi cael ei splitio fyny i 3 darn, hefo just beicio ar y lôn ac yn y blaen. Mae beicio mynydd, mae e-bikes, bob math o pethau. Y dynamics newydd sbon da ni wedi weld yn y 2 neu 3 flynedd newydd yma. Mountain e-bikes hyd yn oed. So, bod ni wedi gweithio efo pobl yn hyn. Da ni ddim wedi bod yn slo chwaith yn gwynebu problemau, fatha yr off-roading. Mae statements yn deud, wel, mae gen nhw'n hawliau, wedyn ni'n stopio nhw, ond lle mae yna problemau, dros ni bod yn proactif iawn, efo tirfiannwyr, efo'r mudiadau eraill, fatha NW a Cyngor Siroedd, i stopio lle mae ddim i fod yn digwydd. Mae'n cymryd lot o waith ac amser yn pethau fel yna. Ond mae yna hawliau gen nhw, so da ni wedi bod yn gweithio'n agos iawn efo'r grwpiau yna, self-help, self-maintenance, a hefyd one-way systems. So mae hwnna'n bodoli. Mae'n rili bwysig da ni on point efo nhw, efo Trail Riders Federation and Motorbikers hefyd. Da ni wedi cymryd stans ar drones, a da ni sicr wedi cymryd y stans go cry ar campiau wych. Mwy na lai, da ni wedi dweud, wel, dylsa ni, gofyn i pobl defnyddio campsites ac yn y blaen, yn lle campiau wych. Ar ôl y problemau da ni wedi cael post-Covid, fly camping, littering, waste, in all its forms. Da ni wedi bod yn proactif, a da ni wedi bod yn ofyn deud chwaith. A dwi'n meddwl ddylsa ni bod. Mae yna darn mawr hefyd i'r anabledd a iechyd y lles. Eryri hygyrch ydy'r darn anabledd. A mae hwnna'n rili bwysig heddiw. A hefyd, fel polisi, mae bob parc wedi mabwysiadu polisi miles without styles philosophy, least restrictive options. Mae pobl allan yn y cefn gwlad o camfeydd ac yn y blaen sy'n allan yn y cefn gwlad. Y gorau ydi o i bobl fel yna. Dim pobl, da ni'n derbyn, mae yna problemau yn rhywfaint o'r tirlun gynnu ni yn yr chefndir ac yn y blaen, da ni'n mynd i gael beth i wneud o. Ond lle mae'n bosib wneud pethau fel yna, a mae'r adnoddau yna yn helpu fo, bes ac yn y blaen, ond da ni'n styried pethau fel hyn bob tro. Os am un camfa wan, gwmpas bala, da ni wedi tynnu camfeydd allan i gyd, maen nhw gyd yn getio, ar ôl siarad efo'r tirfiannwyr ac yn y blaen. So mae'n dechrau wan digwydd yn ardal yma hefyd, a gwmpas y wyddfa. So lle mae flats, neu dim cweit mor anysbell mewn ffordd o ran y tir, fysa ni trio symud ymlaen i wneud pethau fel hyn, i wneud pethau'n hawsach i bobl. Rai yn o lia. Dydy pawb yn abledd ddim yn cadarolwyn, mae rai pobl yn llai yn abledd. Methu ni dros camfau neu beth bynnag ydi o. Yn y ci am dro, so llai o camfeydd yn llefydd flat, sa'n pwrpas nag oes iddyn nhw. So dyna beth yw'r sort of mindset ni da. A mae bob parc yn Brydeinig mewn ffordd, di seinio fyny arwyddo fyny i'r philosophy yna. A mae'n rili bwysig da ni'n gwneud yr un peth. Prif drafodaeth bore yma ydy wneud saff bod yr aelodau'n gyffyrddus efo gan ddaft o dwi'n meddwl ni'n mlaen i gosnodau'r aelodau. Ie. Ga i jyst cychwyn byd efo'r cwn, gath y ferch ei mosod i gyn gyr, yn dod lle mae'r o'r blaen. Mae'n gael annog persosgion cwn i gadw ar denyn. Lle mae'r ddinas i gadw nhw annog sydd yma, o'n i'n meddwl bod o'n gyfreithiol bod yn fod i gadw. Tydio ddim. Mae Llywodraeth yn dal i drafod y peth, Llywodraeth Cymru. Mae Llywodraeth yn Lloegr dal i drafod y peth, a mae'n newid tynnu nôl ar yr Animal Welfare Bill am ryw reswm, cos oedd o'n hwnna, o darn ohono yn hwnna. So, da ni dod i dead stop. A mae yna ddau ddefn, does, mae yna Open Country, y Crow Act, mewn ffordd,
a mae yna hawliau tramwy. A beth sy'n mynd i ddigwydd ar hawliau tramwy, mae'n fod yn dan rheolaeth, dan under control. A tir agored, mae'n fod ar denyn rhwng mis Mawrth a mis Gorffennaf. Ground nesting birds and all the rest of it. Dyna bydd unig hawliau sy'n yna. So mae dda i ddef yn croesi gilydd mewn ffordd. A da ni wedi deud yn wybodaeth ni, os mae'n stoc o gwmpas, bod ar denyn bob tro. A da ni wedi bod yn defnyddio'r term in the vicinity of livestock. A mae'r Llywodraeth Cymru wan di mabwysiadu'r term hefyd, dwi'n falch o gweld. Ond lle ydyn ni efo'r ddef, dwi ddim yn gwybod. Da ni yn disgwyl ddef newydd, rhyw bryd, unediad. Pobl years allan o'n ymlaen, cos da ni wedi bod yn trafod wahanol pethau efo Llywodraeth Cymru trwy'r NRW. Ac yn hwn, da ni wedi adeiladu tu fewn i hwn. Os fydd yna newidiadau, mynediad i dŵr ydy un. Newidiadau hawliau tramwy, a newidiadau potentially efo tir agored. Hwn yn yfynnu'n yr awyr ar hyn o bryd. Ond potentially, mae rhaid i ni newid fod da ni'n gweithio weithiau, os mae hwn yn dod i'r un lle. A mae'n bwysig. Da ni barod i symud ymlaen yn hwn. Yn lle just dweud, well, back to square one then. Yes, rhywun arall gwestiwn, Tim? Diolch i ti byd. Dwi'n gefnogol iawn a beth sydd wedi cael ei wneud fama. Mae o'n symud ymlaen yn dda a mae'n cynllun arbennig o dda. Felly fysa'n gefnogi o. Mae'n ambell peth bach, manwl bach, os ysgol chi 10 munud ar ôl a jyst mynd drwodd efo chi peth, jyst pethau bach, ond yn mwy eang, ar tudalen 32, 2.8 yn y Saesneg, da ni'n sôn am datblygu web-based maps a bethau fel yna. Ydyn ni'n gweithio efo pobl eraill fel Google a oedd yn survey sydd efo pethau ma'n barod i cael wybodaeth ar maps nhw, lle mae'r mwyafrif o pobl yn defnyddio heina pob dydd bron. Da ni wedi datblygu dipyn o mapiau gan bain ar wefan ni, wahanol llwybrau ac yn y bain. Llwybrau da ni'n beth da ni'n gael ar promoted routes. O mass mapping, dwi'n meddwl da ni'n mynd lawr y ffordd yna. Ond sicr efo rhywbeth da ni yn hysbysebu fel promoted, fi yna mapiau fel yna. Mae yna lot yna'n barod, bod yn onest. Ond interactive, tydyn nhw ddim... Mae hwnna'n sort of level stages yn di. Mae'n just cael wybodaeth ni, ddim just ar safle we ni gallu bigio fyny, ond efo'r apps mae bobl eraill yn defnyddio ar eu ffôns bob dydd bron. Mae gen i ni apps i dydwch fatha'r llwybyr ar y wyddfa ac yn blaen, mae heini yn barod. Ond sicr, bob tro da ni'n datblygu rhywbeth newydd, mi fydd yna app a rhywbeth sy'n mynd efo fo. A mae'n i moderneiddio'r system fel o'n ystod. Oedden ni'n gyrru allan drwy post ac yn y blaen, yn mapia un o pethau fel yna, mae'r byd i symud ymlaen dipyn do. Felly, da ni ddim yn gweithio efo'r mwy fanwl efo'r pobl sy'n cynhyrchu yr apps mawr mae pawb efo ar ei ffôn bron. Wedi bod yn in-house so far. Ond mae Google gallu bod yn problematic, cos mae'n wedi promotio pethau gwirion, seiclo ar cyd coch. Hwna di digwydd yn fwy ysbectol. Unwaith o hwnna'n digwydd. Ie, a mae job gael nhw i newid wedyn. Mae'n andros o job i gael Google i backtrackio fe. A weithiau maen nhw'n rhoi pethau gwirion i fyny. So, da ni'n gael y cadw llygad ar nhw o hyd. So, da ni'n bod yn fawn iawn. Mynd mlaen, yn tudalen 50, 2-3-6, da chi'n deud mae rhaid chi cael caniatâd gan cyfoeth i fflio dron dros SSI neu yna. Ydy hwnna'n... Yndi, dwi'n meddwl. Ydy hwnna'n hollol? Ella mae'r adar nythyn neu beth bynnag yn feature. Ond os di o'n feature, ie, dwi'n deall hynny, ond os di oedd yn, gawn ni ddeud fel enghraifft, rhywle ddaearegol, os dim, diolch yn gyfraith lad i fi ddeall ar y peth. Ond dwi'n eisiau ni wneud pethau fel yma sydd yn ffeithiol yn iawn. A hefyd, da ni'n sôn am designated reserves yn y Saesneg, garchodfa natur genedlaethol NNA, so hwnna fod. Ambell beth bach fel ein mynd yn ôl efo chi ar ôl y gyfarfod. Ar y tudalen nesaf 51, dod nôl i'r campio wyllt yma, mae'r tôn y peth dwi'n meddwl
Da ni'n sôn am bod ni ddim yn gallu rhoi caniatâd i bobl ar tir pobl eraill a peth fel y dwi'n cytuno'n llwyr a dwi'n deall hynny, ond mae o'n digwydd. Dwi'n fel arweinydd mynydd, dwi'n campio fyny mynyddoedd a dwi ddim wastad o parch i bobl ofyn caniatâd sydd nhw ddim diddordeb. Peth pwysig yw bod chi ddim yn adael ddim byd ar ôl, di pobl yn gallu mynd i lle da chi wedi bod a ti ddim yn gallu weld bod yna babell wedi bod yna am y noson. Dwi'n mynd sôn am cader a tân a pethau fel yna, ond just tent bach, pethau fel yna. Dwi'n meddwl mae'n bwysig cael bod os da chi yn cael caniatâd i'r ddanwyr, a dwi'n deall tan da chi droi hwnna i mewn, bod yn bwysig bod yna ddim ôl ar ôl chi, does ddim byd heblaw lle mae'r glaswell i gael ei bwysio lawr efo chi cysgu yn y tent. Bod chi'n claddu unrhyw wastraff dynol a pethau fel yna a mynd unrhyw sbwriel efo chi. So da chi'n dweud, ddylswn ni roed basically beth yr cod, ond neu link i'r cod wedyn? Ie, rhywbeth fel yna. Link i'r cod, os ydych cod na, ond sicr peidadol dim olion o chi bod na, os da chi wedi cael caniatâd. If consent has been... If consent, ie. Dwi'n deall mor rhaid chi roed hwnna mewn yna. Mi oedd yn yr un gwreiddiol, nath ni tynnu allan. Ie, ond, ie, dwi'n gweld o lle ti'n dod allan. A mae'r pethau eraill a gael sgwrs â chi. Diolch yn fawr. Jiwn. Ie, diolch. Yn ei gweld bod eisiau allan i'r gynghoriad ar hwn, ynde, ac yn ei sylweddoli fan, da ni mewn at mis Awst, a fi cynghora cymuned ddim yn cyfarfod o'n tan lla ail trydydd wythnos o mis Medi, ydy jyst poeni dwi bod efo pwy fydd yn gweld o i wneud yn gynghoriad. Dwi'n siŵr bydd pawb ddim yn cytuno pob peth, mae'n un hollol sicr ynde. Ond jyst poeni dwi bod ni'n cael ymgynghoriad iawn ar hwn, gos hwn fydd, dweud y gwir, hwn fydd pawb yn weld fel y parc ynde, a sylwadau ni, a syniadau'r parc nyddol lle. Jyst holi hynny dwi. Yn o'n i sicr bod ddim yn dechrau broses yn gynghori tan mis Medi, dwi'n meddwl bod yn deg i fel. Oce. Ie, sa'n ni'n gallu dechrau hanner. A mis Medi. Mis Awst, mis anodd. Ie. Oce, Jwn, na ni ystyried beth ti wedi dweud. Oce, diolch yn fawr. Cyn mynd ymlaen, ydym ni ofyn eich dynnu'r cyflwyniad chdi ffwrdd, fel bod ni'n gallu rhannu'r sgrin ar y well. Sorry. Stop sharing. Stop sharing, ie. Os ydych ar y top, fan o. Fan o? Diolch. Mae'n rhaid yn llawn wyddach chi bobl eraill fel cyfrannu. John Pugh, ac yn Delyth wedyn, ia? Ia, diolch o'r iawn. Yn licio fel mae hwn wedi cael ei ddrafftio allan, mae o'n ddiddorol iawn. Ac yn llawer iawn mwy o bobl yn dod i gefn gwlad, mae rhaid cael creolau. Ac mae beicio mynd yn dod yn beth enfawr yn y Dyfi ac ati. Ac hefyd yn falch iawn o ddweud fod Cwmni No Glas wedi gwneud llawer iawn o lwybrau ardal dinas drwy cydweithrediad y ffermwyr lleol a'r tirfeddannwyr hefyd. Mae yna rhai i allu mynd â caderolwyr o'i gwmpas nhw i rai sydd yn rai teriol. Os ydych chi'n mynd i dinasfyddwyd.co.uk, mi wylwch chi'n ofanu. Mae'n app wedi gwneud lle mae'r llwybrau bob peth, a hefyd mae yna QR code sy'n dweud os oes unrhyw hanes i'r ardal ac ati hefyd. Ac dwi'n meddwl sef fwy o bethau fel yna digwydd mewn ardaloedd fydd o'n help mawr i'r tirfeiddianwyr sy'n gwybod ni'n lle mae'r pobl yn cerdded, ond hefyd i'r cerddwyr sydd yn gwybod yn iawn y llwybr yn agored ac yn hwylus sydd yn fynd. Felly, un peth dwi yn gwestiynau efo newid hinsawdd ar dudalen 22 fel arall. Neu lleihau effaith parcio chludiant ar yr amgylchedd ar dirwedd. Pan ydych chi'n cael oris ac ati'n llusio ceir o'r ardaloedd, ydy hwnnw yn help i newid hinsawdd neu yn negyddol i newid hinsawdd? Dyna beth ni weld ar y teledu ac ar y cyfryngau. Mae hwnna'n her mewn di, John, ac sut da ni'n mynd i datrys hwnna yn llefydd, mae digon anodd yn llefydd fatha Llanberis a Begelet, ond yn y cefn gwlad o llefydd bellach allan fatha Dinas Mawddwy. Dwi'n gwybod, cos mae trafnidiaeth gyhoeddus yn sal iawn di mewn ffordd. Yn sicr, fel sydd wedi digwydd yn Dinas Mawddwy, mae yna 7 neu 8 llwybr newydd oes. Da ni wedi helpu lot efo'r cynllun yna.
Dydw ddim yn llwybr newydd, dydw ddim yn llwybr newydd wedi gwella'r llwybr sydd yna. Ond y cyfringach ydy, maen nhw yna mewn wsos yn dyn, maen nhw rhywbeth i wneud bob dydd, heb car. Yn dechrau a gorffan yn y pentra. Dyna beth yw'r cyfringach, beth sy'n chi yn fanna. A sa'n ni'n gweld mwy o pobl yn defnyddio pethau fel hyn, fel maen nhw wedi aros, geled sydd nod neu mwy o community links ac yn y blaen. A mae hwnna'n pwysig iawn i leihau nifer o'r ceir ar y log. Da ni ddim yn mynd i osgoi yr sort of tyniad mwyaf di'r wyddfa, a pobl yn dreifio nôl gymlaen ar y tren neu beth bynnag. Ond sicr yn llefydd fath o dinas, Bywyd Elan, da ni'n gallu roli allan mwy o linciau cilcha mewn ffordd yn y cefn gwlad, so hwnna'n helpu lot, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr. Delyth, o ti wedi bod o'r llaw i fynd i gynnar? Na, dwi'n iawn rwan, dwi wedi gweld yn yr adroddiad be o'n isio. Wel, na, sgynna ddim cwestiwn. Diolch yn fawr. Brian? Thank you, Chair. Yeah, two points. But first of all, I think this is a wonderful document, needs a little bit of refining. And there are some typos in the English, so another sort of proofread before it goes out to consultation would be useful. My two substantive comments are relating, following up on John's point actually, to the climate change section on page 22 of the document, page 208 of the papers. It seems very brief in the context of where we've got to go going forward. And I think somewhere in this document we need to, this may be the place to put reference to the climate strategy, which I know is evolving. But I think as this document's going to last for 5 years, some cross-reference to the fact that that is going to exist and the implications of that in relation to recreation will be taken account of, perhaps could be brought in here. And sorry? Can I answer that one before I forget? Yeah. Mae darn yna fel yda Peter yn y cochyn yn cloi ar fewn. Beth sy'n y bocs ar tudalen 22 ydy y polisi. Mae cynllun Murray'n mynd i gael i'w adolygu, felly dwi'n mynd â mor strategol hynny. Dwi'n cynllun Murray fydd yr adolygiad. Dyna pan mae'n pwysig, mae'n declymu yn agos iawn i hwn. How it's cross-referenced, I think, is going to be very important if this is published before that review's done, that it makes it quite clear how, in the context of climate change, that's going to take account. And the other point I was going to make in relation to actions, I know it's mentioned there in A 1.4, but is it worth mentioning again, if this goes out before any substantive changes, the work that's already been done in terms of reducing the transport impacts, to do with the Sherpa buses and those sorts of things, and whatever's going on in relation to the work with other transport providers. So I don't know how the best way of doing it is, but I think that part needs strengthening in some way in relation to what's evolving and pointing out what we've done already. Yeah. The other point was picked up by Louise earlier on today in relation to camper vans. And again, we've done certain work in relation to that with Gwynedd, which was a pilot. And I think whilst we've got the wild camping and the wording and things could be changed, I think there should be a section on camper vans that is separate from that. Later on we talk about driving and heritage and coaches, but there's no mention that I saw of camper vans. And so the issues that those bring up and the direction of travel that we're taking with Gwynedd, I think should be brought out in the document. We're not sort of creeping over into other issues apart from, activities and recreational activities. That's, recreational activity on a highway. I'm not quite sure. But a lot of
well, some of the people who are involved in passive recreation and in active recreation will be camper van users. Ie. Beth Pete weithio efo ti'n reoli i dynnu. Diolch Brian, a diolch Pete. Dwi'n meddwl ar ddogfen ma'n wych, ond dwi'n siŵr bydd ni'n cael lot o'n ni'n cysylltu efo chdi Pete efo ryw newidiadau a i ni gyd sbiad ar hwn y fanwl eto dwi'n meddwl a i ni gysylltu â chdi a fel maen nhw'n dweud fine-tunio fo i fyny a gael o'n iawn ond na lot o waith na a dwi'n siŵr na ni gyd fel aelodau gysylltu fo chdi i gael roed yn barn ni arno fo chdi yn uniongyrchol ni'n trafod o fama ar draws fel hyn ond diolch Pete am y gwaith ar hwn llawn ac yn pam ydw i gyda un neu ddau o bwyntio fo beics na i gysylltu fo chdi nes ymlaen efo fo. Diolch fawr iawn yn Twitter. Sorry, Tracy, cyn i ni gael? Statistics o dalen 215. Just i gadael ti wybod, sorry, gad i fi just troed, just i ti cael gwybod, Pete, maen nhw newydd, weito newydd ail wneud y statistics i gyd. Yn y pythefnos dwytha, dwi'n meddwl, so fydd na, dwi'n gwybod sy'n gweithio yn agos efo Snowdonia Active, Emma, fewn Snowdonia Active, hi sydd wedi bod yn gwneud y gwaith. So, gwybod, really, Pete. Na i siarad efo Emma eto. Ie, maen nhw newydd lansio nhw, really, pythefnos nhw. Maen nhw ar y list rhestr pobl i ymcynghori, so dwi'n nabod Emma, na i siarad efo Emma amdan hwn. Diolch. A jyst un peth arall hefyd, fel Brian yn dweud, mae yna ddipyn o typos yn yr un Saesneg. Ond jyst rhan wybodaeth, tudalen 220, yr ail paragraff, sôn am Mount Snowdon, dwi'n meddwl bod ni'n defnyddio'r enw yna ddim mwy na dan. Mae hwnna, maen nhw fod i dod o'na. Wel, mae'n jyst yn dweud Mount Snowdon. Ail paragraff. Diolch. Da ni wedi newid nhw'n i fod. Diolch, Tracy. Iawn. Diolch, Peter. So ar y cymdeithiad ydy bod ni'n... Ie, so ar 185, mae'n dweud bod yr aelodau'n cymeradwyo cynnwys y strategaeth hamdden yn braff. Fel ys mae yna nifer o bethau ychwanegol i fewn blynnu mewn i'r strategaeth hamdden yn dilyn y sgwrs heddi mas o fi'n dweud fel y cyflwynydd ac fel sydd wedi gafod yn y pwyllgor. Wedyn bod yr aelodau'n cymeradwyo cyfnod yn gynghori allanol o 4 wythnos, gyda chynna pellach o 4 wythnos wedi hynny ystyried am atebion ac ymgorffori yn y newidiadau perthnasol y ddogfen. Ond y ddogfen fel fydden ni'n newid sy'n yn sgil yr trafodaeth jyst digwydd. Cyn i dychwelyd gerbron yr awdurdod i gymeradwyo y ddogfen derfynol. Ni'n dechrau'r cyfnod yn gynghori tan mis Medi, ie? Ie, da ni'n gohirio'r amserlen da. Roedd amser ni weithio. Ydy weithio ar y Hapus. Iawn, gret. Peter, diolch fawr iawn ti. Di pawb yn hapus. Pawb yn hapus o'n ei, pawb ddangos, pawb yn hapus. Diolch fawr iawn i chi, diolch fawr. Eitem 16, adroddiad blynyddol gwirfoddoli a llesiant 22, dwi'n meddwl na Eta sy'n cyflwyno ar hwn. Pnawn da, diolch. Mae'r eitem yma ar agenda yn ymwneud â diweddariad o'r strategaeth gwirfoddoli. Dwi'n cyflwyno i chi yr adroddiad blynyddol am y flwyddyn 2022. Nod y strategaeth yw cynnwys dymuniad Llywodraeth Cymru i bobl elwa ar agweddau llesiant sydd i gael o barciau cenedlaethol yn ogystal â gwirfoddoli. Mae hefyd yn cyd-fynd hefo nodau yng Nghynllun Eryri. Gwelwch fod yr adroddiad blynyddol wedi'i rhannu mewn 5 darn sy'n cynnwys trosolwg ar weithgareddau gwirfoddoli, digwyddiadau llesiant da ni'n gynnig i bobl ac defnydd o'r tramper, hefyd diweddariad ar y dangosyddion perfformiad. Mae hein ydy'r targedau sydd wedi dod o'r strategaeth gwirfoddoli a wedyn mae targedau am y flwyddyn yma wedi gosod yn y tabl yna hefyd.
Ac yn olaf, beth sydd i ddod flwyddyn yma, o jyst rhai o'r esiamplau beth da ni'n mynd i fod yn gwneud. Felly mae'r adroddiad bellach mewn cyfnod lle ofynir am farn yr aelodau a chroesawu'r adborth. Bydd unrhyw argymhelliad pellach yn cael ei weithredu drwy'r adroddiad blynyddol blwyddyn nesaf. Ocê, diolch. Diolch eto. Gen rywun gwestiwn neu sylwadau? Un bach. Mae rhywbeth wedi sylweddoli yn y flynyddoedd dwytha. Da ni'n cael mwy a mwy o bobl o cefndir asian yn arbennig bron pob drodd fi allan y mynyddoedd yn Gogledd Cymru yn Eryri rwan. Dwi'n dod y draws unigolion neu grŵps o bobl o cefndir Asian. A dwi'n ar ôl siarad nhw, mae'r mwyafrif o'n nhw'n dod o Manceinion a llefydd o gwmpas Manceinion. Mae'n just, sgyn nhw ddim llawer o dealltwriaeth o'r ffordd genedlaethol arfer. Just, ydyn ni'n gallu edrych ar, da ni'n gwneud lot, sôn am lot efo pobl yn gwirfoddolyn Cymru, ond dim ar bobl sydd dros y ffin, sy'n lot agosach i ni na'r llefydd fel Caerdydd. Ydyn ni'n gallu edrych ar bethau fel yna? Oes yna bosib eto am edrych am potential i symud i gael mwy o bobl fel yna yn gwirfoddoli yn Eryri? Mae gen nhw sicr ddiddordeb a mae rai o'n nhw efo brofiadau o mynyddoedd lot uwch na rai ni fama, pan maen nhw'n iau rai o'n nhw. Mes i trafodaeth diddorol iawn efo grŵp o ysgol Islamaidd yn Cwbitwel rhyw 2 mis yn ôl. Ac oedden nhw'n dweud, di hein ddim yn mynyddoedd, mae twrff yn ddeir yn gwneud pethau fwy na hein yn y Hindu Kush lle dwi'n dod o. Felly, just syniad, a fysa'n helpu ni efo yn diversity da ni'n gwneud, a iangrwydd o'r bobl da ni'n engage efo. Mir? Os na di eto eisiau mynd gyntaf? Eta, sori, ti eisiau tafod? Ie, gred, mae'n syniad rili da targedu grwpiau penodol ac gwahodd nhw i ddod i wirfoddoli efo ni. Flwyddyn yma yn benodol, da ni wedi partneriaethu hefo Pride Cymru, so mae hynna'n un grŵp penodol da ni'n gweithio efo flwyddyn yma drwy tirweddau Cymru project efo parciau cenedlaethol eraill di hwnna. Ond ie, mae'n bosib edrych fewn gweithio efo grwpiau eraill hefyd. Yn ychwanegol, mae'r tri parc yn cyfath naturiol a'r SPP yn Gymru wedi comisiynu darn waith ar sut i ymgysylltu well efo grwpiau eithriedig a ethnig yn benodol. A hefyd, mae gyda ni swyddog strategol Anna Jones sydd wedi cael ei gan Pembro sydd yn sbio ar faterion datblygu aelodau a grwpiau ethnig. So, gobeithio fe gyda ni gynnydd yn y 2 blynedd nesaf. Byddai jyst ychwanegu, Mr Cadeirydd, os ydw i. Da ni yn gweithio ar hyn o bryd efo pobl fatha Calsa Aid, Muslim Hikers ac yn y blaen. Mae yna cysylltiad. Da ni eisiau bod yn mynd allan a bod yn rhy, sort of, golden loving patronising. Mae'n anodd lle da ni'n osod o lein mewn ffordd. So mae yna grwpiau fel hyn yn cysylltu efo ni yn aml. Dwi'n mynd aml, mae Muslim Hikers a Calsa Aid heddiw ar y Wyddfad. Mae dros 250 o heini, 300 yn ôl i gyd. So, da ni'n cysylltu efo nhw trwy'r adeg efo digwyddiadau. Grwpiau bach, teuluoedd ac yn y blaen, ella minorities neu eraill. Da hwnna sy'n eisiau gwaith yno fo. Sicr maen nhw yn dod at ni a gofyn cwestiynau am y Wyddfad a cadw yn y beth yn dweud. A mae yna grwpiau, lot o grwpiau allan o hyd. So, mynd i fyny Wyddfad heddiw neu dros y weekend. Hanner o grwpiau o eisiau, o lia. So, y problem mwyaf hynny ni ydy'r o'r rhan iechyd diogelwch ydy'r Orthodox Jewish contingent, so maen nhw'n gyndyn o paratoi yn iawn. Heb bod yn ddibarchus, maen nhw'n drwg am cyfathrebu efo pethau fel un, ond maen nhw'n poeni ni, actually. Ond wedyn ni'n gwneud yn ffordd bydd amdano, da ni wedi siarad efo nhw. A wedyn, mae'n job, gweithio. Diolch, Peter. Diolch. Bisi? Aelwyndyn? Ie, just dweud, a iawn, ta, diolch i ti am yr adroddiad. Mae'n jyst mor dda gweld faint mor bell mae'r parc wedi mynd ynglyn â
creu cyfleoedd gwirfoddoli o fewn y parc, a diolch i ti t'bod am y holl gwaith ti 'di wneud o gwmpas y strategaeth a hefyd yr holl gwaith gweithredol ti'n wneud ar y llawr. Na, jyst diolch ar rhan pawb. Diolch, Tracy. Diolch Tracy, a gai jyst diolch i'r Barniraeth a Recordiad hefyd am y holl cymorth gyda cynllun Carinelli ag Young Rangers. A Sian wrth i fodd efo'r prosiect eta. Ond na, diolch i ti. Wel, o gen ti law i Ynys Wel, ta? Iawn, diolch cadeirydd. Cwestiwn sy'n gynnau. O ddilyn be o Tim yn awgrymu'r fan ar y wan. Sut mae hwnna'n gadael y polisi Cymraeg y parc? Efo trafod efo cyhoedd. Gofyn eto, Swel. Os dyn ni'n dilyn be o Tim yn awgrymu fan ar y wan, sut mae hwnna'n gadael polisi Cymraeg y parc? Ond ydych chi'n delio efo cyhoedd? Os yw bobl sy'n medru Cymraeg i delio efo cyhoedd? Mae'r gwybodaeth yn rhaid allan yn y ddwy iaith. Felly, Na, dwi'n sôn am bobl sy'n gwirfoddoli i ddod yna. O, wel, welai. Mae gen ni bolisi i annog bobl i ddysgu Cymraeg. Nid ni'n paru gwirfoddoli ar gyfer dysgu Cymraeg. Mae gennym ni ganran o gwirfoddoli os dwi'n iawn eto sydd ddim yn gedru Cymraeg eto, ond da ni'n rhaid holl anogaeth iddyn nhw ddysgu'r iaith. Iawn, diolch yn fawr. Na ni, diolch fawr chi. Sef sy'n dod eta. Gemon, diolch i ti ta. A fe o Delyth, dwi'n mwyn gael Delyth i fynd ar y sgrin yma, ond fe o Delyth a fi yn gwirfoddoli, plannu coed yn yr ysgwrn. Faint yn ôl eta. 2 mis yn ôl yn ganol y glaw. Ac oedd profiad bendigedig oedd chi roed i plant Hafod Lon yn gwirfoddoli fo chi na ar y diwrnod na. Oedd o'n werth i weld ac yn brofiad da nadwy. A da ni'n mynd dangos hanner digon o gwaith da a pethau fel yna ydych chi'n neud yn yr ysgwrn ac yn y parc i gyd. Oedd o'n werth i weld be ydych chi'n neud o'n o'r profiadau oedd nhw'n gael yna tu hwnt a deud y gwir. Oedd o'n profiad da iawn. So diolch fawr eto, diolch fawr i ti. Gret, diolch. Yndi, mae Hafod Lon yn dod ato ni unwaith y mis i wirfoddoli. Ac mae croeso i unrhyw un aelodau ymuno hefo gweithgareddau gwirfoddoli. Nid ydi llesiant, mae yna lot yn digwydd dros yr haf, so bydda'n neis gweld chi yna. Diolch yn fawr. Dwi'n ni mos oedd y coed ar ei Delyth a fi i blannu'n byw, dwi'n yn gwybod. Gofrin. Mae'n gobeithio bod, ydw i. Iawn, diolch o gael cwta, diolch o'r iawn, arferchog. Ymlaen i'r eitem ola wan, dwi'n siŵr bod chi falch o glwad, eitem go bwysig i drafod yn anffodus, mae eitem 17 yr agenda, adroddiad glas tan y bwlch. Tim, chdi sy'n arwain? Mae'r adroddiad, mae'r ymunedau yna i chi weld, jyst i pigo'r mynion allan ohono fo. Oedd yn gyfarfod fuddiol dipyn o bethau wedi cael ei drafod. Prif pethau sy'n rôl allan o fo, mae Red Bull byth am defnyddio'r sgildi yma eto. Dwi'n gwybod os fysa'n unrhyw beth i rhyw defnyddio os ydyn nhw'n dod eto, ond mae i'n deud i mwy. Hoti Chef, y cwmni sy'n neud roi'r cables dan ddaear yn rhwng Penrhyndeudraeth a ochr arall i'r aber, yn anffodus ddim yn dod ato ni'n defnyddio'r buildings. Nathon ni drio yn arw a diolch i rai o'r aelodau sydd wedi gweithio'n galed ar hwnna, ond yn anffodus mae gen nhw cynlluniau eraill a dyn ni'n delio fo hwnna fel cais cynllunio ar y foment, dwi'n meddwl. Nathon ni treulio dipyn o amser yn sôn am yr adeilad, ei gyflwr o, y waith fawr fydd angen wneud i gael ni fyny safon. Oedd hwnna, oedd y cytundeb fanna, da ni wedi ofyn am adroddiad o opsiynau yn dod allan o hynny. Gawson ni gyfarfod fyr ar ôl hwn, nath hwn ddim trafod llawer oherwydd oedd ddim llawer i drafod ar y pryd. A gyfarfod eto yn dod i fyny Medi Hydref rhywbryd, a da ni'n disgwyl fydd gennym ni adroddiad fanna o'r opsiynau o'r swyddogion. Byddwn ni'n gallu drafod hwnna yn fanol, ac o hynny awn ni ddod â awgrymiad gan yr bwrdd plas yn ôl i'r awdurdod llawn i drafod, oherwydd mae hwn yn rhywbeth fawr a mae rhaid i ni gael ei drafod gan phawb, ddim jyst y grŵp bach. Felly, hapus iawn eto cwestiynau efo'r swyddogion. Ond be dwi'n ofyn ydy i chi derbyn beth yn ei o flaen ni.
A yn cwestiwn na, gofyn na. Jyst dweud, mae sylwsa di newid ers cwrdd yn mis Mawrth. Nes i wneud adroddiad yn cofio pa mis yn mis Ebrill yn meddwl i ddiwedd holl aelodau ar sefyllfa glas. A mae'r adroddiad nath i dderbyn gan Archwilio Cymru heddiw wedi diweddaru broses. Yn dod at sefyll sy'n adroddiad. No, i'r dim tro'r y geiriau yna, neu dwi'n ond diolch i gyd am ymuno ni bore yma gartra ac yn glas o yma. So felly, na i ddod ar cyfnod ben, a diolch fawr iawn i bawb. Diolch fawr. Diolch fawr. Diolch yn fawr. Hwyl.